Hei, hei! Ho! This song goes out to all my beautiful sellers out there. Best in mind. Sauia oe le tele O le teine tausala O la uti whai moana O te tiu ai, o te tiu ai I lenei vasa O loula lelei Fia avea oe whai mo usei Sei tali mai a ua lelei Whangaloa i tinga nei Naunau tainga o lo'u agaga O oe ma'u i le gataaga Fia fai oe mo puluvaga O te malu ai, o te malu ai Ia soleaga O loula lelei Fia avea oe fai mo usei Sei tali mai a ua lelei Whangaloa i tinga nei. I got one more verse for you, baby. Let's go. Nei ata sa afi afinga Ne i e whangalo ita I le lasi o le lalolagi E pele pea, e pele pea Oe isi o whatu O loula lelei Fia avea oe whai mo usei Sei tali mai a ua lelei Whangaloa i tinga nei O loula lelei Fia avea oe whai mo usei Sei tali mai a ua lelei Whangaloa i tinga nei Sei tali mai a ua lelei Whangaloa i tinga nei Sei tali mai a ua lelei Whangaloa i tinga nei. E te le mailoa le taimi e oso ai se lologa. O e sauni? Aua e te faatali se i tetele timuga. Aveese otaota mai talivai o lou maota. Faamau lelei i lalo meatotino e ono faaleagaina. Fai lelei tou fuafuaga ma lou aiga mo le taimi o afā ma lologa. O ni nai minute lava e te tapena ai i le taimi lenei, e aoga mo le taimi e tupu ai le faalavelave. Faamuamua le saogalemu o oe ma lou aiga aua faalavelave faalenatura. Tagai ane i le aucklandemergency.govt.nz/floods mo nisi faamatalaga. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu ae togitogi ta'i vaiaso, lua vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala fitu aso, mai le 10 i le taeao agai le afa o le 6 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. Le Little Feet Childcare, tatala i le Aso Gafua agai i le Aso Faraile mai le 7 i le taeao agai i le 6 i le afiafi. Maua le avanoa o le pepe faatoa whanau agai i le 5 tausaga e aoga ai. E 20 itula e aoga ai le tamaitiiti 3 tausaga agai i luga e aunoa ma se totogi. E mafai ona piki lou alo i le taeao ma toe momoli i le fale i le afiafi. Maua fua le lunch i aso uma. Talia wins quotes. Fafesootai loa lau alo i le Little Feet Childcare, 26 Yates Road, Māngere East, telefoni 09 255 5526, 09 255 5526. Matou te faia ni fo'auo i le aso lava e te afio mai ai i le Shine Dental, ae e i ai aiaiga faapitoa. Matou te talia le Afterpay, Zip, Q Cards faapea Wins Quotes i le Shine Dental. E faia fua faatalanoaga mai le ACC i le Shine Dental. Leai se totogi mo fanau i le va o le 12 i le 18 tusaga i le Shine Dental. Talanoa mai i le totogiina o le faiga o nifo e faaaoga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Leai se tului i le Shine Dental. Afio mai i le 574 Great South Road, Manukau pe valaau le 277 6644, 277 6644 mo le Shine Dental. O le auaunaga le SAB e maua ai oloa anagata e pei o TV, speaker JBL, telefoni Samsung, moega Sleepwell, seti nofoa, pusa aisa ma oloa e aoga i le umu kuka. Maua foi oloa tuu aisa, vai taumafa ma isi. Totogi i inei Niu Sila ae piki e lou aiga i Samoa. Faafesootai mai i le Facebook po o le Instagram a le SAB Apia Samoa pe imeli mai i le buy at sab ws. SAB, lau faleoloa numera tasi i Samoa. Radio Samoa 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Even the sun sets in paradise. I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's so wrong. Where are the plans we made for two? DJ Noise, If happy Noise, ever Noise. afters did exist, I would still be holding you like this. All those fairy. Ioe, ua na o lava. Ou te taoto atu i o luma, happy ua na o suga. Ua tasi o mafaufauga, e le toe faluaina, yeah, e le faluaina. E pei o le susulu o le la, i nai o foliga, o le alofa e le uma, yeah, suga e le uma. Fiafia o le mafaufau, talu ai o suga lou au, maimau pe ana tumau, tatou e faavavau. Au tuuina nau o le olaga, ioe, e uma ona pala. Ou te taoto atu i o luma, happy ua na o suga. Ua tasi o mafaufauga, e le toe faluaina, yeah, e le faluaina. E pei o le susulu o le la, i nai o foliga, o le alofa e le uma, yeah, suga e le uma. Maimau pe ana iloa, oe o lou ola atoa, ua sili o fuga o laau i le vao maoa. Ou te taoto atu i o luma, happy ua na o suga. Ua tasi o mafaufauga, e le toe faluaina, yeah, e le faluaina. E pei o le susulu o le la, i nai o foliga, o le alofa e le uma, yeah, suga e le uma. E le uma. E le uma. Suga e le uma. E le uma. Talei loa fuafua lau upu ua uma taua. Po o le a le pogai ua e faapea mai ai. O fea lou faamaoni, o le alofa e tau i le oti. Talofa i ou manatu, o lea ua e tuia lou fatu. E manatua le amataga ia upu ma ou loimata. Na e fai mai e leai se iuga o la ta mafutaga. Ua e iloa nei le olaga, ma ua sui foi o lou agaga. O nei mau mea na ou manao i ai, ua lelea uma i le ala. Silasila mai ia i nei mea ua ou fai. O lalo ifo le tuugamau ou te tau atu ua ou foi mai ai. Ma uma atu o si ou ola. Nofotia i taʻi faitioga. Ae mo oe o te leʻi faʻafiti sa ou fai o mea silisili. Ia, talofa, talofa lava le paia maualuga o le faafofoga tapuai aemaise foi o le sila maimoa. Samoa le atunuu pele i lenei taeao o le Aso Toonai, o le aso 28 o le masina o Iuni 2025. Toe lua aso tatou faamavae atu i le masina lona ono ma le ogatotonu galemu o lenei tausaga. Faafetai le Atua i lou alofa ma lou agalelei, taitai mai ia le soifua o lou atunuu pele, ia faapea foi le auauna nei ua matou toe feiloai ai i ou luma i lou alofa ma lou agalelei, i luma foi o le nuu ae le o tua o le nuu e tatanu ai tagata. Feiloai foi i pue o manu ae le o pue o mala, ma ia tele lava ia tala i manu ae itiiti i puapuaga ma mala o le soifuaga nei. Sa ofa la lelei le Atua, ma eu lou alofa ma lou agalelei, taumulimuli pea ia i matou o lau fanau agasala, ma le fanau faaletonu. A ea, oe lele ma au lea ma lele. A, kali Ia tatou te feiloai lava foi i le ata ma le sagisagi fiafia o le atunuu e pei o le tausagi o manulele i le taeao segisegi. A, fiafia o le a o foi e sue le latou alufe ma le latou honey bee, a, e mimiti i le aso lenei, ia e faapena foi le tagata soifua. Ina ua gagae le la ma alausu Samoa, ia ae paga lea, a, e alausu isi ae momoe isi, a, malolo mai galuega mafatia ua tuanai, ia e tusa ai foi ma galuega sa gapatia ai i lena vaiaso ua tuanai atu. Ae ina ua gagaifo la faiva o Samoa, ia lea ua tatou tua mai i le Aso Toonai nei. O le faaiuga o lenei vaiaso, faafetai i le Atua i ana meaalofa ma lana pule tō i le soifua, ia ua mafai ai ona tatou toe feiloai i le alofa ma le agalelei o le Silisili Ese i lenei taeao fou ua faaopoopo i aso o lo outou soifua, ia ma so'u ola ma le malosi. Faatulou ma faatalofa i le paia maualuga o le Tafatolu o le tatou va nonofo Samoa, aua paia ma mamalu faale-Malo, paia foi ma mamalu faaleaganuu, ia ae ia maualuga se viiga o le Atua e sii ana auauna, i latou o le Aiga Sa Levi, o auauna totofi a le Atua i fatafaitaulaga e fia, i so o se tafa o le lalolagi. Malo le soifua manuia, faafetai tatalo, faafetai foi tulivae i le Atua, aua se manuia o Samoa. E le gata i lenei atunuu o Niu Sila ua tatou nonofo maumau ai ma avea ma o tatou aiga lona lua, ia ae faapena foi laufanua ma eleele o lo o tapuai ma faamuli mai ai o tatou aiga i le atunuu pele i Samoa. Ia ma so o se tafa o le lalolagi ua nopiai ai le atunuu ona o latou atinae, o galuega, ia ma ua faavae ai o latou aiga, ma faatino ai foi le tautua faifaipea o le aitaumalele mai atunuu mamao, aua lava lo tatou aiga, ia ma lo tatou atunuu pele o le tofi o Samoa i ona laufanua ma ona eleele. Malo le soifua manuia ia te outou tama ma tina matutua o le atunuu, afe atu foi ma faatalofa ia te oe ma ofo alofa atu, ia ma le faamoemoe o lo o manuia oe. E ui ina ua malulu foi lenei atunuu, sau foi le malulu ma aumai ona ia gasegase ma ona ia faamai ma faaletonu, ia ae i ai lava le talitonuga o lo o taui lelei le tino, ia ma faapena ona tausi i mea ua faatonu mai e le fomai e tatau ona fai, ia o a outou appointments i falemai ma fomai, ia ae le gata foi i lea o fualaau ma togafitiga e tatau ona fai. Ia faamalo ia te oe, e le gata i maota ma laoa, maota gasegase, fale o tagata matutua. Ofo alofa atu ma faatalofa lei atou ua savea lenei, Seiuli Peseta Tamalelagi Mulitalo, ia Soalo, faatalofa ai ia te oe i lou maleifua mai i fanuga lelei lenei taeao, ia ma le aso fou ua faaopoopo i lo outou soifua ma sou malosi. Faatalofa faapitoa i luga o le tatou api o Foliga, ia upega tafailagi a le Radio Samoa, faapena foi i le Facebook page, ia, po o le tatou YouTube channel, lea ua vaavaai atu, ua agai mai le toatele, ua muamua ifo lava i luga ia le afioga ia Fuatino, a, le aoga upu tomuli, ia faapea foi Vai Sa Neemia, ia, ma faapena foi a Anancia Tome, malo le soifua manuia. Ia, faapea foi Kelemete Ann Taale, malo le soifua manuia i si ou uncle ia Kelemete. Ia, po o le susuga foi i le, i le aoao fesoasoani. Fai mai, maumau palota a le tatou aiga i le HRPP, palota i le FAST, e alolofa moni ia Samoa. Malo uncle. Talosia o kākā pea lau piano ma lau kikala, ia ma lau ukulele, ia alofa atu ai mo oe ma le tina o le aiga, ia faapea foi ia nai ou tuafafine, ia pei o le tamaitai o Julie, ia ma outou uma. O Sasa, o Sasa Sese, po o Sasa Sese, malo le soifua manuia. Seumanu, talofa ma malo le soifua manuia. Faapea foi ia Risati, Risati Matatia Kenneth, malo le soifua manuia. Master Painter, okay, lelei. Ia, faapea foi ia nai Foua Mareko, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, ma outou uma lava, e i ai se taimi foi toe tolaulau outou suafa ma faatalofa atu ia te outou uma lava. O soo faatasi ia ma Maureen Tufele, watching you Savea from West Valley in Utah. Faamalaga i Tunu, talofa lava, malo le soifua manuia. Watching you from Melbourne, Australia. Okay, okay. Margarita Tafea, ia faapea foi Kaila Havili, talofa lava, malo le soifua manuia. Keep it coming. Press the like button and please share our program or even subscribe to it so that you don't miss any of our episodes and our news in the English language. In this update, consistent rain is starting to fall in Clutha District with surface flooding around Milton being reported. Creeks and streams around West Otago will continue to be monitored. Clutha District Deputy Chief Executive and Civil Defence Controller Jules Witt says they're keeping an eye on it, but there's no concern at the moment. He says people are still out and about driving. Witt says they will keep people informed. We may close a number of roads and we'll put those out through Facebook and through other means so people can look those up if they're planning to travel. A proactive change for breast cancer screenings with a new program. The Health Minister's announced the rollout of Tupuna, a platform making it easier for women to enrol, book and manage their breast screening appointments. Women will automatically be identified when they become eligible and invited to book a mammogram using a secure personalised link or QR code sent via text, email or letter. Simeon Brown says shifting to an opt-out model will help providers reach women who rarely get seen. The government's also extending screening to women aged 70 to 74 later this year. The US Supreme Court has released a flurry of decisions. Among them is an order that lower courts should be limited in their efforts to block presidential orders. Jacob Jones reports. US President Donald Trump is hailing the decision and says it will help him push through more legislation. Other decisions include granting religious parents the right to remove their children from public school lessons where LGBT storybooks are used. They also upheld a Texas law which puts age verification in place for pornography sites. A South Auckland high school named after Captain James Cook is changing its name. James Cook High School will change its name to Te Haikura a Kiwa in 2027. The school says the community has changed and the school is taking a new path on its journey. That's news. In sport, a chance to push for even higher honours is motivation for some of the Māori All Blacks in Tokyo tonight. Tackling the Japan 15 after just 2 training runs is hardly the best preparation. But Māori bench hooker Jacob Devery says representing his whānau and iwi with pride while pressing for an All Black spot is spurring him on. Sort of like a stepping stone, but yeah, plenty of hard work between then and now, and I just want to do well for this team. Chiefs prop George Dyer is on the All Blacks' radar after being called into the New Zealand camp as cover for the upcoming series against France. And the Australian men's cricketers have bounced back from their World Test Championship defeat to South Africa to trounce the West Indies in the first test in Barbados by 159 runs inside 3 days. That's sport. I'm Sandy Hodge. O lo e faafofoga le tautua mo oe le siufofoga o Samoa le Radio Samoa 1593 a mo i Aukilani ma le ia taua savea i lenei foi aso toanai. Ia, ua faaletonu lava le tala o le tau, a o le mea e sili ai i le alofa ma le agalelei o le Atua. O lea o le o i ai ia ni tulaga foi lele o ni timuga mamafa. Ia, faapena foi ni matagi ma ni savili. Ae o le taua o le maua le malosi ma le ola tatou te feiloai ai. Ia ma faaauau le tautua aua le faafofoga tapuai mai a le atunuu. O lea maua se tatou feiloaiga ma le sui o le tatou fale taavale le Car for You, le susuga ia Rick the Man. A o le mea moni lava latou ia e mafai ona e valaau i ai. I le tamaitai o Larissa i le 0800 227 4968, 0800 227 4968, ia, aua se fesoasoani mo oe. Ia, aemaise foi ia le tulaga o le manaomia o se taavale mo le aiga i le taimi leaga lenei o le tau malulu, ia, ma le tele o timuga i lea taimi ma lea taimi. O le afiafi nei, oi o le taeao nei, ia, sa ou afe ifo i ai ma ou matamata ai foi i le tulaga o le tumutumu pāpā tutui. Ia, le nofoaga o le Manhattan, i ina i le pitonuu o Mount Ruskell i Dominion Road. O ina o lo o faailogaina ai le 5 tausaga talu ona faavae le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ma ua lanu mumu atoa le itumalo. Leai se mea e mafai ona paka ai lau taavale. A o totonu foi o le maota, o le maota le la, capacity wise, e 1000+ tagata e ofi ai. Ia le taimi lenei, ua laulau tutū solo. I la'u alu atu ma molimauina foi le tulaga matagofie, ioe, o le lolofi atu o le atunuu. Tafefe pe ana o Samoa le mea lea e fai ai, a ua tulalata i le faiga palota o lo o loma nei i le aso 29 o Aokuso, e matautia lava. A o lau faalogologo atu foi, ia, pei o la e i ai se vaalele ua totogi pau e nisi o lo o foufou malaga faatasi i se aumalaga. E pei lava ona ou fai atu i le aso, e tatau ona mataituina, aua o le aso Faraile o le vaiaso lea, e maea ai ma tapunia loa lola palota. E le toe faia se isi lesitala. Ae i le taeao nei pei ona logo mai au e le pulega foi aemaise le fetalaiga ia Saleaula, o se tala fiafia i lenei foi taeao. O le tulaga lea e oo mai le taeao nei, ua tusa ma le 92,425 ia lesitala ua faamaea ma mautu, ioe, ma faamaonia ua atoatoa ona faatumu. So that is wonderful news. 92,000 as of 10 p.m. last night. This morning, 92,425 completed registrations. So congratulations to the Office of the Commissioner, Electorate Commissioner, le afioga i le Faasisina ia Toleafoa Tuiafelolo John Stanley ma lona auvaa aemaise le aufaigaluega. Ua le malolo le aufaigaluega a le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota. Nisi i le motu tele i Salafai, ia faapena foi le taulaga i Apia. Avatu le faamalo. O lona uiga la, o lea ua oo i le 85, 78.8%. Titi lava tatou oo i le 80%. Faaopoopo la i ai ma tagata la ua faatino i le aso lenei a latou lesitala. Ou te iloa e oo atu i le aso Gafua, ua pasi tatou ma le maka lena o le 80,000 po ua lata foi i le 90,000. 90%. 90%. So good on you, Mr. Commissioner, and also all the staff, the staff that are working tirelessly to make sure that all of our people, the 117,580 people, ua resitala uma. Faafetai i le galuega lelei o lo o faatino, ia ma le naunautaiga ina ia lava ia i latou e fai i ai le filifiliga mo tofi o itumalo o le Palemene o Samoa. O se tala fiafia le tala lena. Amata mai le tala fiafia o le tele o tatou palota. O nese taavale talofa faapea foi le uso ia Lolesio Mika. Lolesio talofa ma uso Ropena Mika ma le faletua. Faamoemoe ua taunuu atu ma le manuia ia le tatou faigamalaga na i ou tuafafine. Ia, momoli atu ai alofaaga. Charles Stalin, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, faapea foi ia Malia Paialala. Lucy O'Brien, talofa lava, malo le soifua manuia. Welcome to the Tano Ava. O le Tano Ava lea ua avamua le Atua i lenei taeao. O Sele Fuimaono, malo le onosai, malo foi le faatoatoa. Ia, o oi talofa e lau Afioga Leaupepe, Sene Fuimaono, ia faapea foi le Afioga i le Gafatasi po o le Susuga foi ia Tuisamau ia Fata, ma le Afioga i le Gafatasi. Talofa lava, malo. Faalofa atu foi ia te oulua ma le fanau ma nai a tatou pepe kenge ga ia Sene ma Faapale. Ia, talofa lava. Ia, oi le silia. Inosia Fatumiti Tipi Soli, talofa faamalo le soifua manuia. Ioane Simeti, talofa lava. Ia, lena. Tufa le tatou polokalame, aua o le tele ia o vaega taua o le a mafai ona agai atu i ai lau faasoa. Sina tala puupuu ae update ai i tatou i le aso fanau o lo o faatino ai le 5 tausaga, faamanatu ai o le alofa o le Atua ma lana tausiga ma lana taitaiga i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia e ui lava foi ina ua afea e mea o le fili ma le tiapolo, ma faapena ona vaeluaina ai. Ia, ae tatou te faafetaia pea le alofa ma le agalelei o le Atua i lana faasinomaga, lea ua amata ona toe poupou ma puluki mea sa pupu o le vaa. Ae tatou loto tetele ma faatuatua i le Atua, o ia na te faia le mea silisili. Atonu foi e aoga mea tutupu, e mafai ai ona e le upu faa-Peretania foi lea o le filter, o lona uiga faa-Samoa, ona vai mama, toe autalu le a foi le toaga foi lea. Ia ma faapena ona toe faaleleia mea sa faaletonu. O le lau faasoa i le afiafi lenei, oi le taeao lenei, o mea na tutupu i lenei vaiaso. Mea la taua tele lea na tutupu i le vaiaso lenei, ua aumaia ai le finagalo o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i Tuasivi. Oka oka se manaia, leaga tasi lenei mataupu ua leva tele ona luga ma lalo ma faamataga ma faamaasiasi ma faalumaluma ma faatasina ai paia ma mamalu o aiga i le suafa Laauli a le Malietoa. Lea ua aumai faaaliali le tali a le Faamasinoga. Leai la se isi o laualii ia, na o le mama i o fee la ua i ai. A mea fia pupule ai fua i mea a isi, mea sino ma mea totino a aiga. Lea ua aumai ai le faaiuga a le Faamasinoga le lasi 7567. Fai mai e a? Fai mai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ia tuuina atu i le aso ia faamaonia i luma o le resitala le faamaonia o le suafa Laauli a le Malietoa i le susuga ia Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. Bingo! Period. Aloaia, o le suafa moni lena. O le suafa Laauli, o le sao aumaga. O le suafa Laauli a le Malietoa, o le suafa sao. O le suafa faasaosao. O le suafa moni lava lena o le susuga i le Laauli a le Malietoa, Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. Lea la ua aumai foi ma le faatonuga a le Resitala, ia faamauina nei ma ia faamaonia nei ma lesitalaina nei faaletulafono le suafa o le Susuga i le Laauli Ale Malietoa. Ah, ua leaga e masani ona agiga i luga o tuuaiga a le toeaina lea o Tuilaepa. Ah, mai e leai se suafa faapena ia Samoa, leai se suafa faapena i totonu o le Palemene o Samoa. Lea la ua aumai, leai foi se isi e fia poto atu i luga o le Tulafono na te toe apilia le mea lea. Ah, ia lena la, ua mataga ai, ia ma maasiasi ai. Ma iloa ai e tagata, mea lava e tau o le loto leaga ma le taufaaleaga, ma le tau faasese ai o lagona o tagata, ma pepese ai atu lava laia lea o le auvale ma le aupogisa. Ae leai ni a latou mea. Mea totino ma mea sila patino o le aiga Sa Malietoa ma Sa Tupua ma le mamalu i le Faletolu. Ia lena la ia ua faasao atu. Mea taua lena. Sa outou faalogologo o ou pese atu lava i lenei vaiaso. Ah. Ona o nisi o anavatau a le HRPP po o le HRPP o lo o faalauiloa nei ma faaevaeva i le laufaumalu. Ah. Lea ua o aumai ia le mea o le fagu Coca-Cola e faainu ai le atunuu. Aumai laia lea i le mea o le supa. Ia, aumai loa laia lea i le mataupu o le faatupeina o mea o pepe fou e fananau mai. Lauga laia lea o le isi faifeau i le tatalaina o le latou anavatau i Salelologa i le motu tele i Salafai, na matuai samala ai lava i le faifeau. Fai mai Tuilaepa, pei a la e fai i lona atalii, Tuilaepa, vaai faalelei le tou anavatau, vaai faalelei le tou manulauti, ia ogatasi ma le finagalo o le Atua. Ioe, aumai le manulauti lele, e totogi le pepe i le $1,000, pepe fou. Ae a uma tui puipuia o le pepe pe a oo ua 5 ona tausaga, faatoa alu i le aoga faataitai, ona faatoa maua lea o le isi $5. Oi, ona faatoa maua lea o le isi $1,000. Ia avatu la le $1,000 i le tausaga muamua o le pepe, o le pepe faatoa fanau mai. Ona a laia lea. Ona e nofonofo laia lea, e $1,000 se tausi, e tausi ai ia le pepe mo le isi 5 tausaga. Ua outou silasila i ai i mea o mafaufauga fai faavavale e le tai pei lava le faiga o le mea lea, o le tusiga o Tulafono foi ia e tolu lea na fai mai, fai mai i le tala a le Afioga i le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma le Suafa, o le matua mea valea. O le mea valea na fanau mai le ulugalii valea, na faaipoipo ma feusuai, maua ai loa laia lea o le maitaga o le tina, ae fanau ifoga le pepe e faavalevalea. Ia, lelei la tatou o e ta le pese lea, e faamanuia atu ai ia te oe. Ia, ae se i fai le fesootaiga ma le tatou fale taavale, le Car for You. DJ. Hey. Brother, you ready? Ia, lelei, faafetai le Evaeva Band, e se lou alofa le pese lea ae paga lea, o lea ua taunuu mai ia le sa folau o le alii pule o le tatou fale taavale, le Car for You. Well, ladies and gentlemen, I'd like to introduce to you my dear friend and also the owner of Car for You is here with me online, and talofa lava to the man, Ricky the man. Talofa lava. Talofa lava, my friend Samia. How are you this afternoon, my friend? I'm doing well, my friend, and hopefully with yourself as well. Oh, yes, yes. I tell you what happened yesterday. A funny incident happened yesterday. I was on the radio, and Francis called me for a phone out, and I am like, when we went on air, I'm like, hey, Savia, and then Francis is like, oh, this is not Savia. I'm like, I'm so sorry. That was an embarrassing moment, you know. But I told him, look, we you know, me and Savia, we do in a phone out so many times, you know. As soon as I go on the radio, the name which comes out is my old friend. You are indeed possessed with my name. It looks like that way, my friend. It looks like that way. Well, I hope everything is going well over there at the lot, and some people are coming around to see you today and your staff. That is correct. That is correct. We have got a lovely couple over here, you know. And again, the same thing. The lady wanted to present her working husband with a beautiful vehicle as a surprise, and she did not have the license because she didn't drive the car. And she came over last week, ended up getting the car the next day. So happy she is here to pick up her new vehicle, you know. We have also, and also yesterday we had another couple, another and a mother and son duo, where the son doesn't drive, but he's working full time, and he wanted to present his mom a vehicle so that, you know, she can go and then go to the doctors and things like that, because she has to wait for the family member to take her and things like that. And the son came over and he's like, my mom has raised me and whatnot. Great story, my friend, great story. But I went somewhere else, and because I don't have a license, I can't buy a car. I'm like, we will do it for you, my friend. And he's a young guy, 20 years old, with no license, but working full time, of course, you know. And we have managed to get him a vehicle of his choice, and he's going to get a $1,000 referral. He's also going to get another $2,000 cash back as well, you know. Wow. And another, I'm just sharing you the story right now, some great story. Yeah. And yesterday we had another customer, and this was just moved to New Zealand about 6 months ago, is still on their Samoan license, still on their Samoan license, and his father was over here as well, and he's only 21-year-old, you know. Wow. And we end up getting a vehicle for him, and another guy on Samoan license, and he is on work permit, and we are getting him cars. So all these lovely people who has been to a lot of different places, you know, they're not able to get a car. They come to Car for You, and they are walking away. Sorry to say walking away. Driving away in new car from Car for You. You know, Ricky, I think you're expanding your Car for You family, not only with the first generation with parents, and now their children as well are becoming your customers too. 100%. This is again a family dealership, my friend Savia. It is and I tell you what, now I've got a little surprise for you. I've got a new staff member just starting today, and she already knows you, so I'm going to put her on the phone. Really? Okay. Malo soifua Savea. Ia, malo lava le soifua tina, o ai le suafa? Ia, o Makerita. Malo soifua Makerita. Ia, ua ka le o i o i le car park o le FAST la e fai a. Ioe, sa au i ai Malo nei. lava galue. Sa au i ai nei ma molimauina foi le tumutumu. Okay. Ia, Oh, ia. Malo lava, malo a. Ia, o le auai ona ko au amaka nei i ia Rick the man. Ia. Ia, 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 malo. o mako, o lo, o a mai oe. Ia, manuia faafetai ia tuafine. O le a le taimi mulimuli na ta feiloai ai? Le kafe kaku feiloai oe, le kaku oe le aso sa i le fogo le gafai. Oi, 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 talofa e. Le fogo le gafai oe i kako I le Oaks. A i o tau, a. Ia. Ia, malo, faafetai, taua, mea sili na ua galue i ina e maua ai foi le fesootaiga ma ma valaau atu foi i lea taimi ma lea taimi, ia, ma tatou feiloai ai pea. O lea la faatoa e amata i ina? I, o lea foi ua amata nei, o lou first time lea nei. Ia, o lea la ua fai atu ai le faafetai mo le matou avanoa ua tuuina mai e fai atu ai le matou promote le special, o lo o fai le matou special. Special o lo o fai nei i le Car For You, o le $1,000 le referral. E $1,000 le referral, 200, 2,000 le cash back on the top of that. Ia, ae talia la, o le mea lelei ai i ia Rick, e talia le overseas, you know, le laisene, tele lava tagata Samoa i omai ma latou laisene Samoa, ia lea lava ua talia i, e alu lava ma le taavale, e leai ma se isi e le alu ma se taavale. And then o le tusifolau, a faapea e leai se laisene o i ai, a, pe a afio mai e leai se laisene e aumai, ia e maomia la le passport. O le passport e foi le mafai ona matou apalaia lana taavale, a. Ae o so o se ituaiga taavale lava o lo o maua i i, so o se ituaiga taavale lava o lo o maua, mafai ona matou fesoasoani atu. Ia. Ia, malo, faafetai. Aua ne i galo ia oe le telefoni ma le tuatusi, aua e umiumi loa foi nai ou aso. Ia, le la tuu atu ia Rick, a, toe faaauau atu e Rick le tauiga atu o le matou telefoni ma le address. Ia, ua lelei. Rick? The phone number, I tell you one thing which I forgot to tell you and the listeners right now, Savia. Also, in some cases, we can even do cash back up to $5,000. You know? Right, right. So, yes, we had a customer approved, and that one wanted $5,000 cash back, and we offered them $5,000 as well. So we don't have a limit before, as you know that, you know, we can go any type of cash back as well. But again, some people qualify, some don't qualify because of their profile and whatnot. So the best is basically if you are needing, and I tell you what, even with passport and no license and overseas license, we can still offer this big cashback for them as well. So do not forget about that. If you are looking for something big, because sometimes, you know, there's funeral and whatnot, you're looking at buying a car, but you also need some funds as well. That is possible at Car For You, my friend, because we have last one, we have offered the customer $5,000 cash back. And again, referral, Nice. Don't forget about the referral. Referral is separate. So $1,000 referral, and we have even we can do $4,000 or $5,000 cash back as well. So do not forget, come to Car For You right now. Give us a call, 0800 227 4968. I repeat, 0800 227 4968. You can come and see us at number 300 Great South Road in Manurewa. So let's get the phone busy. Come on over right now this afternoon and let's celebrate the occasion of Car For You. Fantastic, my brother. Well, you have a wonderful day and keep in touch, and hopefully Margarita will remember all those numbers, especially the 0800 number, in the next couple of days. You figured that out. Yeah. Oh, God. But Well, yeah, cool. If you can. Yeah, thank you, my brother. Have a great day and look after yourselves. Bye for now. Thank you, thank you. Alofa atu. Alofa atu, Margarita. Faasoifua. Ia lena. O le malie ia o le inkia mimiki ia ko. He's a great friend, a great man. I've known Ricky for almost 28 years. Yeah, that's how long I've known Ricky. He was young while he was still a businessman and still fun to speak with and conversate with him. Ka malie ka ma inkia lea. Ia faapena foi ma le tamaitai le tuafafine a Margarita, lea ua maua le avanoa e galue ai i ina. Faatalofa atu ia Charles Stalin, Lucy O'Brien, Malia Paialala, ia faapea foi ia lou tuafafine, le afioga i le Suafa ia Leaupepe Sene, ia faapea foi le afioga i le Gafatasi Fuimaono Fata. ia ma si o latou aiga foi ma le fanau. Lote Asi watching you from New Plymouth. Ia, faatalofa atu i o tatou aiga uma lava i New Plymouth, ia, o Hastings ma Napier, ia, faapena foi i Hawke's Bay. Gisborne, le isi nofoaga leaga e toatele e tele Samoa. Faatalofa atu Gisborne, malo le soifua manuia. Tauranga, the port of Tauranga. Tasi lea nofoaga matautia lea ua i ai nei. O le uafu lea i Tauranga. Ioe. O le uafu lea, ua faatolu i le faafa i le tausaga lenei, a o lea e le i uma le tausaga. Ona maua ai osofaiga a leoleo le mea e tau o le faitau miliona miliona tala o tupe eleelea, tupe maua mai mea nei o fualaau faasaina aemaise lava le methamphetamine, ia faapena foi le cocaine po o le aisa. Ua le o toe omai afe mai vaa na i le Port of Auckland, a ua o i gatai i Tauranga, lea la o lo o maua mai ai le tele o mea ia. Ae manatua lelei la, o tatou vaa la ia e o atu i Port of Auckland, ua le o toe agai i Samoa, a ua agai ifo i Tauranga, faatoa alu ai loa laia lea o le vaa i le Pasefika, lea e o atu ia ma tufa ai foi ma le tele o le aisa ma le fualaau faasaina i Toga ma Fiti, ia ma le Atu Kuki. Ia ona oo atu ai loa laia lea i Samoa. Ou te ofo. E tatau ai le masini foi lele lea, ia le mea foi, tagata uma nei, all these criminal minds and these people are professionals i le latou galuega e fai, o le nanaina lea o le aisa ma fualaau faasaina, aemaise foi mea o auupega e le i faatagaina ona taunuu ai, taunuu atu le Pasefika aemaise totonu o Samoa. Ai la o se tasi lena o auala sa avatu ai. O le isi la itu, o le tele o vaa lea e omai mai Alaska, faapena foi Canada ma oso mai i Saina, sau ai i le atu Asia, ma omai ai agai i Tutuila. Ioe, lea ua amata ona matauina e leoleo foi o le Interpol and International Police Surveillance Team, mea ia ua tulai mai nei i alavaa, ia, aemaise la o vaa e o i le sami. Tau le maua ia fualaau faasaina i malae vaalele ma uta foi lea aumai, a o containers ia, lea ua matua popoto lava tagata solitulafono o lo o faia le aisa ma oo mai ai le mea o le aisa paepae i totonu o le tatou atunuu i Samoa. Ma e vaavaai atu lava, e oo lava ina le mafai ona toe tineia ma tau taofiofi mai. Ona o lo o i ai foi le talitonuga, e i ai tagata malolosi ma maualuluga o latou tulaga, lea o lo o i tua o mea nei. E le o kea i le atunuu ma mafaufau i tupulaga lalovaoa o le atunuu, ma taitai mo a taeao. A lea e fai lava, aisea? Money, money, money. O le tupe. Ioe. Faatalofa atu i le uso ia Tamate Tumanuvao, malo le soifua manuia. Ia, faapea foi outou uma lava o lo o mafuta mai le taimi lenei, tufa le tatou polokalame. O Ioane Simeti, Lolesio Mika, talofa Reupena, le uso. Ia, a faafetai o lena ua taunuu atu ia outou pusavai. Tusi Mefi, talofa lava, Nese Taavale, ia, o talofa e. Patrick Filisi, talofa lava, o Pule Melea, ia, e sa, mai na folafolaga, folafolaga, a, e outou faalogo i ai. La la, ua uma atu le vaega lena o le vevesi i le suafa patino o le aiga Sa Malietoa latou ia ma le suafa faapipii o le Laauli a le Malietoa. Ia lena, ma asiasi e. Ona oo mai laia lea i le lauga a le faifeau la, lea na ou fai atu ai, e matautia. O le a tatou o muamua se i saili se avanoa tatou te talanoa atu ai i le Henderson Cars leaga na misi le latou faatalanoaga i le aso ananafi. Ta le pese lea, faauma le pese a lou uso ia Toala Eteru, ia ona saili lea o se avanoa, talanoa atu ai i le afioga i le alii pule o le tatou fale taavale o le Car for You, oi o le Omega Cars Togisia. Ia, a o le a tatou o muamua e sue mai se avanoa talanoa ai ma le tamaitai o Ati o le Henderson Cars. Ia lelei, faafetai ia Toala Eteru, leaga o lea ua taunuu mai le pasi ua na sau ai le tamaitai o Ati. Ia, ona o le faatalanoaga foi e faalauiloa ai ia le latou foi tautua a le Henderson Cars. Talofa Ati, malo le soifua manuia ia te oe. Happy Saturday! Malo soifua Savea, ia lagi e mafua ia te oe o lo faapea ona faafoeina le sa polokalame masani. Ia malo lava le galulue, ia o a mai le ina itu e tatou ofisa. Ia maalili alii Ati. Ioe. Fai lava si malulu o fafo a. Ae oo mai foi i totonu i nei. Ia, e tatau lava ona ola ia lea foi ia le tatou air condition leaga e tele a tatou masini foi e fai ai galuega. A, tatau ona malu lava i le taimi uma. Ia ona kamaalili atu ai foi lea ma ita latou ia. A. Ia sao lelei. Ia, o a mai le tatou loto a. Ia, o se ripoti atu i le tatou ofisa nei, ia o lo o faatomulia nei e tatou aiga foi sa malaga mai lalo i Wellington, ia ma lalo i Hastings, ia lea sa malaga mai ananei taeao, ia, ia lea la e faatalitali le taimi e fai ai a latou sign up, ia ona toe tuumuli atu lea i lalo i le mea o lo o alaala ai. Ia e tolu a tatou aiga ia na omai ananei taeao, ia o lea ua maea ona fai sign up a le isi aiga, ia toe toalua le toe. Ia o le pisi masani lava le tatou fale taavale, i aso uma lava, ia o nai o tatou aiga o lo o faapea ona agai mai e apalai ni a latou taavale, ia ae aemaise tatou aiga ia malo ma le se'i mai Samoa. Ia pei o nai o tatou aiga na le faapea ona gasolosolo mai pea i le tatou ofisa, ia e apalai ni a latou taavale. Taua tele. Ia, a o le mea lelei lena, ona o lea e maua mai ia outou faasilasilaga foi lea mai isi nofoaga mamao atu ma Aukilani nei, ia ma agai mai lava tagata, totogi e outou pasese, ia ma nofoaga foi e nonofo ai. Ia, ae e o lava ua ave ia latou taavale. A. Ia sao lelei, ia o le tulaga lena o lo o i ai ia le auaunaga a le tatou fale taavale, ia po o fea lava o Niu Sila o lo o alaala ma papaaao ai, e mafai lava ona apalai mai i se taavale. Ia o le isi auaunaga lena, ia e totogi e matou pasese, e pasese mai ai le customer e lele mai i luga nei e piki lana taavale, Ia so totogi e matou le ferry po o le vaa foi lea, ia le toe o atu ai e o loo faapea ona nofo i Christchurch. Ia so o vaega uma na, ia e gafa ma le tatou company, ia e totogi uma ma faatupe uma e le Henderson Gas, ia faatasi ai ma meaalofa tupe, ia e maua latou meaalofa tupe. Ia, malo, faafetai, taua tele le faatauaina o nai o tatou tagata ia malaga mamao mai ma ave i ai le avanoa muamua. Ia, ma vave ona o ese atu ma le fiafia, ua ave le taavale, a ia. Ia, tatalanoa i le mataupu lena o le toe faamalosia foi o i latou o lo o ola i le penefiti ia po o maua foi le tupe lena, ia ma le tagata e faigaluega full time e faamalosi ai ia le application. Ia, faafetai lava, ia e taua tele le tulaga lea ua e taua Savea. Ia e sao lelei ona o le toatele o nai o tatou aiga ia e vili mai le telefoni, valaau mai i luga o le tatou Messenger, ia e penefiti. Ia afai o e faafofoga mai i le polokalame lenei, ia e fai lava se taua e toe faamanatu atu le mamalu o le atunuu. Afai o na e fia faatau sau taavale pe fia apalai sau taavale le finance, ae afai o na e te benefiti, ia e manaomia le tagata full time, ia tagata na e sau e support pe sau e te lua o faatasi i le application. Ia o tulaga le peimeni ma tagata e alu ai le taavale, ia e alu lava le suafa o le o oe le te benefiti. Ona o toatele lava e le o malamalama i tulaga lea, ae pei o le aoga lena o tau polokalame e faamanatu ma faailoa atu le mamalu o le atunuu mea e manaomia, ia ma faailoa atu foi ia latou, ia ae le i apalai mai, e le i susu mai foi i tatou ofisa nei, ona e ta te alofa lava e fai o fai se toatele o loa agai mai le itu le west. Ia e fai lava si mamao, ia e o mai toe foi e toe sue mai ia tagata foi ia full time ia me apalai e o faatasi le application. Ia e afai o lo e faafofoga mai ma e maua mai le tā polokalame, le mamalu foi o le atunuu o lo faapea ona penefiti, ia e tusa lava ma le tagata le tatou tamā ma tinā matutua le e ua tala ia penisiona e tusa lava, e manaomia lava ia le tagata full time, ia e sau e te lua o faatasi i le application. Ia o tulaga o le peimeni, ia e totogi lava e oe lea e te benefiti. Ia, malo faafetai. Ae isi isi mea ua pau ia te au faamanatu, ia a o le i aumaia le tā telefoni ma le tuatusi. Ia faafetai lava Savea, ia o le isi tulaga lea e faamanatu atu ma faailoa atu i le mamalu o le atunuu, o le laisene. Afai e leai lava lava sou laisene, leai sou laisene, a na e te fia apalai lava se taavale, ia au te popole, ia o le mafai ona apalai lau taavale i le passport. Afai o na i lou passport Samoa, passport Niu Sila, ia o le talia, afai, pe afai lava ua leai sou laisene. A o laisene, o le talia so se laisene, laisene Samoa, o le learner license restricted, ia le e talia uma e le tatou ofisa, ia so se laisene lava. Afai lava ua leai se laisene, ia e mafai ona e susu mai ma lau passport, ia e apalai ai sau taavale. Afai o na e te passport Samoa, ia o mea ia manaomia e aumai faatasi ma le passport Samoa, o lou ticket po o lau itinerary le te sau ai mai Samoa, ia faatasi ai ma lau resident visa, ia o vaega uma na, ia ma lau passport Samoa, ia e pe afai ua leai lava sou laisene, ia e mafai lava ona apalai lau taavale i le passport. Ia, ou te iloa ua pau na o se i vaega ua taua lenei taimi. Ia, faafetai Savea mo le avanoa. Ia, aumai le tā telefoni ma le tuatusi. Ia, o le tā telefoni Vilifua, o ai lava o loo fia manaomia se fesoasoani i lenei taimi, sau sue se sa mo oe ma lou aiga, ia valaau mai au numera 0800 71 71, ia pe te susu mai foi le matou tuatusi i le 194 i Kevin Drive i Papatoetoe, ia pe te email mai foi i luga o le matou Facebook page, ia na e alu i le Henderson Cars. Faafetai lava Savea. Ia, malo faafetai tele lava ia te oe ma le tā lipoti. faatalanoaga foi i le faaiuga o lenei vaiaso. Toe tasi le ta talanoaga i le aoauli nei, ia ona taualuga ai lea o le auaunaga ma le tautua i lenei foi vaiaso. Ae faafetai tele lava feiloai i le isi itula. Ia faafetai lava Savea. Ia faasoifua ia, alofa atu. Ia lena, ati mai le tatou fale taavale le Henderson Cars e te maua i le telefoni o 800 711 711. Ia, a le o lena, manaia lou savalivali ai foi ai i le latou lotoa o le Tuatusi 194 Cavendish Drive, Papatoetoe i Manukau. Faafofoga la le atunuu i lenei vaiaso atoa ma le la vaiaso ina ua faalauiloa ia le manulauti ia po o anavatau foi a le HRPP, aemaise ai mea nei o pepe. Ina ua lauga le faifeau i Salelologa, ma matuai samala ai Tuilaepa ma le HRPP ma i latou na tusia ia manulauti nei. Fai mai le tala a le faifeau. Tuilaepa, o lea e fai mai le tusi, aua ne i avea le saolotoga, o upu ia a le aposetolo o Paulo. Aua ne i avea le saolotoga e fai ma mailei a le tiapolo. Ma ia outou silasila ia outou anavatau nei, ia tatau ona o faatasi ma le finagalo o le Atua. Upu ia a le faifeau e le ni upu a Savea. Ioe. Tuilaepa, vaai faalelei nei mea o tufagatupe mo pepe. O le a tuufau la faapenei lea, le fai o pepe, fai le solitulafono ma le agasala. Ae a pe a fai fuafua lenei anavatau, aua o i lea ou te vaavaai atu nei i ai, o tulai mai ai le mea o le vaega o le Tulafono o le morality. Le a le uiga o lena upu? O le fau o se Tulafono e tusa ma le agaga o le Atua, le agaga mamā ma le faia o se mea sao ma le amiotonu e le solia ai le Tulafono. O le a la le mea lea o le a fai? O le a matuai tele le fanau tasi, tulou le faafofoga a le atunuu, o tinā ma pepe e leai ni a latou tamā. Lea la o pesepese atu ai kafefe, o le a matua faaola uma fale faipepe ma baby factory o le atunuu. O le mataga ia. O le mataga ia. La la le mea lea ua fai nei, lea lea ua toe mimilo mai toe sui le Tulafono. E sui ai latou, lea ua faafofoga, e mataga ma e tatau ona i ai se teuteuga o lea anavatau. Lea la ua aumai ai nei, ia, a leai se pepa faaipoipo o le ulugalii, ia e kaput e leai se tupe a le lapepe. E la te ua mimilo ifo le siusiu, o le siusiu muamua lea na mimilo atu i ai. O tufagatupe ma le $500 i le tausaga. Ia faapena foi ma le kola ma le faaigu Coca-Cola o le atunuu ma mea na. Ae fai mai loa ma le siusiu muamua lena, the first 100 days o le nofoaiga, lona uiga o le 3 masina muamua lena, ia ona lea e fai ai le tufagatupe lena. Leai ni atinae, e leai ni mea e toe ola mai ai na tupe. Na o lenei lava le aso e faaaoga ai le 500 lena tala. O le tausaga atoa ma le isi 15, le isi 11 masina ma le 3 vaiaso, e te mole gaogao i i atu ai lava i ina. Leai se atinae e toe fanau mai ai lena 500. Ioe. Lena ua toe toso i tua tausaga e malolo retire mai ai le tagata. Ta malolo i le 55, a lele ua toso i le 61. 5 more years to work of hard work, hard earned money before you get retired. Ia a silasila foi la i ai. A retire foi i Samoa e le faapea sau atoa lou foi lele e totogi, maua lou totogi i vaiaso uma ma vaiaso uma. E i ai se latou mea pei o le Kiwi Saver lele. A oo ina e retire sau atoa lau lump sum, e oti atoa atu lava i lenei vaiaso le lump sum na e mole i i foi laia lea. Ioe. Le ala la lena le ala ai ona fai atu, lea la ua feosoi mai nei, toe sui le mea. Sui le mea because of moral values that human nature and human beings should be treated that way with respect. A sau oe lea a Kalepo, mai ia Kalepo, o le a la le mea e ala ai ona apalai ia tatou a alauni mo tatou fanau i nei Niu Sila? E leai sau feau i ai Kalepo. O le Tulafono lava, o le Tulafono lena a Niu Sila, latou ia ma le It's a social welfare state. O le tufatufaga lena o le tamaoaiga o le atunuu, a o la e i ai ana atinae. Ioe. A o le mea lea e fai e tatou, e foliga mai o se faatoaga pepe ma se lafu pepe ma le toaga pepe. Ua le fai ni lafu moa. Ua le o e fai ni lafu moa ma ni atinae o lafu puaa ma, ma lafu povi, a lea ua feosoi e kalikali tupe o pepe. Ia ngā la le ua mai le iuga. Fai atu sao lava le faifeau. Lea ua usitai le faifeau, lea ua fai atu le faifeau i lana teuteuga, e tatau ona faamama ulugalii nei i lalo o le feagaiga a le Atua ma le sauniga o le faaipoipoga. A leai la se pepa faaipoipo o se ulugalii, e maua mai ai le pepe lea, o le pepe o le, o le foafoaga, o le pepe o le feagaiga, o le pepe mamā. Na o mea ula ma mea aka mea kanaka e fai e au mai nei. A faalogo mai oe lea Paulapi, a Paula, a Paulasi, a Paupusi. Faalogo mai. La ua, la ua toe, ua toe tasui uma mai outou manatu ina ua faapupula atu e le Leiataualesa Savea le uluai 100 aso muamua o le Nofoaiga, pe afai e toe sau e toe oo mai. Ioe, a o le mea moi lava le mea lena. E pei lava o le omai o Donald Trump foi lele, vaai i le sau o Donald Trump lea ua salalo, salalo, ua, ua, ua safa le atunuu, tagata uma o le Malo o Amerika. Ioe. Lea la ua toe feosoi mai ma le aualii ia, toe tasui le mea na ua fai atu ia le faifeau. A pe a avatu sau teuteuga o le mea lena, ina ia fai ai se alafua e fua i ai mai le malepe ia ma le leai o se puipuiga i ai. There will be no control over this. An immoral piece of legislation and even giving out. It's like, ke fai pepe, avatu lau tupe lele. Le. Vaai le feika. Ia ia ke ia o kou ma kou kala ma kou mea fai. O le e vasevase ma penapena atu ia le ia le le, man, le mataupu o, o le, o le tou mataupu. Ia. A lea aumai e matua leai ni faalaulelei o aumai ai. Na o faifeau, lea ua amata ona fai mai, shh, teuteu faalelei tou mea. Ioe. Avatu lau, lau fautuaga lea ia outou, tatau ona faaipoipo ma aumai se pepa faaipoipo a le ulugalii lele. Ua iloa? Ona o ai laia lea e fai le la pepe. A o le mea lea na tau tuu nei fai nei, faatiutalaloa ai i ina. La outou vaavaai nei foi i ai i le mea o le tele o le mea o le pepa faaipoipo pelo. Ioe. O le a tele foi le piʻopiʻo o le faiga o nei mea o pepa fanau, pepa faaipoipo. Lea ua o te ua o print mai le la pepa faaipoipo ae le ae le i saini ai le faifeau ma le ma le tagata fai faaipoipoga e iloga le i saini e fai faaipoipoga. Oka oka e, talofa e, ia alu loa oe Paulapi e lafi ma e malolo lelei. Ua iloa. Aua e te tautala itiiti. Ia faapena foi oe lea Malo le soifua Falefitu Van der Hoff, ia malo le soifua manuia. Ma oe lea Pale, Kalepo, Ia alu oe e alu i tua e fai mai ni talo e fai ai se meaai o le Aso Sa taeao. Ua iloa. Aua le au tauaimaa uma ia, lea ou te faatalofa faapitoa atu lava ia te outou, le au tauaimaa, o le au fai upu sa ma le au palalauvale, ioe, ma le au fai upu leaga. Ah. E sao ai Patrick Felisi, o tagata uma lava nei e tupuga mai Manuti. Ah. Ia le ui upu au o upu o le alii lea o Patrick Felisi lea e tusitusi mai luga i Malo Patrick. Ia, fua ava latou ia Tui Saumalu fai mai, a alii Savea, o le a faafefea ona fai nei mea? Lona uiga o isi ulugalii e tailua, taitolu pepe o le tausaga, ou fai atu o ulugalii ua matua ova le le alolofa alii, i le tino o sina, tina ma le na fafine. A o ai foi o le a tigaina ai i na mea o nappies ma mea o wipes, Ta fefe. E le i savali le isi pepe a ua au ee mai le isi pepe. Afea o i ai le aiga fuafuaina na faatulaga mai e le soifua maloloina ona o le alolofa i le saogalemu o le tinā ma lona tino. A, kua ova le, le, le ai upu o tagata nei. Faiumu Tiatia, talofa from Sydney, malo le soifua manuia. Andy Bishop, alo lava, faafetai le mafuta mai le tatou auaunaga, ia ma faapena foi ona tufa. Fai mai le tala Faiumu Tiatia. Faiumu Tiatia, Ben, hello. This must be the second time I've checked your profile because no matter how bad my day was, your profile always brought me endless joy and happiness. Yeah, I seek to be your friend. Yeah, lelei, fai ifo se faauo ifo i si tama gale. Lena Otto Sauvao, faaloa le soifua manuia. Faatalofa atu foi ia Pologa Reupena Unasa, malo le soifua manuia. Oi le isi, Andy Bishop, malo alii le soifua manuia Andy Bishop. Ia, faapea foi ua vaai atu ua tele mai mea Andy Bishop i i. Ia, lelei, pei lava e le o se Samoa ia Andy Bishop le e oso mai ma ana pisinisi i luga i i. Ia, alu oe e a foi e oso i le paku o le fanua lea na valiutu aemaise tatou ato fifie. Ia pu fenumiai, talofa malo le soifua manuia. Ia faapena foi ia ulu a Laupau, talofa malo le soifua. William Leaupepe, talofa lou uso, le afioga ia Taulapapa, ia po o le afioga foi ia Leaupepe, William Leaupepe, malo le soifua manuia. Faamoemoe o lo o manuia ia lau afioga, ia faapena foi ona maua le malosi i lenei taeao e te faalogologo ma taputapuai mai ma tatalie foi le tatou faasoa. Esau J. Moores, faatalofa atu. Ia faapea foi Scores Iuafi Masoe, malo le soifua manuia. Ia, ona tatou oo mai lea i le Tulafono lena o le morality. Fa'i o le solitulafono nei anavatau ma mailoa ai le le ogatasi ma le siu ma le finagalo o le Atua. O le siusiu la lena lea ua faataoto mai nei, a aga le lauga ma samala atu e le faifeau ia le mea e le o ma tilotilo fai mai, e pei lava e sao i ai le faifeau. Ia, tatou oo mai laia lea i le isi manulauti lea ma le faalauiloa. Fai mai lenei tala a le aualii ia na faalauiloa ma tusia ia manulauti nei or these policies or the manifestos. Fai mai, matou te totogiina atoa ia totogi o faiaoga uma o aoga a Ekalesia. Ea, ea. What a laughing stock, my man. Ioe, mai matou te totogia atoa lava totogi o faiaoga a le lotu ma le Ekalesia. Ekalesia Katoliko, Ekalesia Lalovaea, Ekalesia EFKS, Ekalesia a le Metotisi. A, fia aoga a le Ekalesia, Ekalesia Iesu Keriso le Au Paia o Aso Gatai, le Kolisi i Pesega ma le Elementary, ma o latou aoga uma e i ai sauni atu faapena ma Vaiola. Faafefea ona outou faia se mea faapea? Ma ia outou iloa lelei, ia outou malamalama lelei, e le o oge faiaoga Samoa. Le a le mea ua oge faiaoga ai Samoa? Ua oge faiaoga o aoga a le Malo, amata mai aoga laiti, aoga faataitai, seia oo i intermediate, seia oo i tulaga lua. Na o le Malo lea e oge faiaoga ma oo i kolisi a le Malo. Aisea? Ua gasolo faiaoga a le Malo e o e galulue ma avea o ni faiaoga i aoga a Ekalesia. Aisea? Leaga e maualuluga o latou totogi ma o latou rates. That's where the teacher shortage is from. E le o omai i fafo i aoga faavaitaimi. E i ai nisi la ua omai. A o le toatele la ua o i aoga a le Ekalesia. Aisea? E lelei konekarate, e maualuluga o latou rates, e maualuluga o latou totogi amata. O le mea lena. A lea ua fai mai, ia o anafea na tou faia ai ni mea faapena mo aoga a le lotu? O aoga a Ekalesia are well structured within the limits of their employment contracts. Mea lena ua sosola ai faiaoga. E le o sosola mai i inei. O la e sosola agai i aoga a Ekalesia. O e fai faalelei totogi o faiaoga a le Malo. O e fai faalelei ma sii totogi o nai o tatou leoleo. Mea lena ua ala ai ona faapena. Ma faatamala isi o latou tiute. Faatalalei leaga o mea a le Malo. O galuega a le Malo e ko ai pipia faapēga. Pule a le tagata ia i lana mea e fai ma lana. And that's why people are corrupt, because there is not enough money in the pool to pay these people properly. Leva, 40 tausaga o tou nonofo ai i totonu i i. Ae, le faatoa tou feosoi mai lea ma ni anavatau faavalevalea faapea. Leai se aa, leai se mafuaaga, ae taumafai na ona teuteu. A lea e tuulafoai ma faatiutalaloa i le faalogo a le atunuu ona sese atoa. I faafofoga lelei Samoa. I want you to listen carefully, aemaise i tatou i nei i Niu Sila ma atunuu i fafo o tatou, o tatou e faalagolago mai i ai o tatou tagata mai Samoa, o tatou aiga, o le ola atoa ma le fatu o lo o ia i tatou. Aua foi o lea tatou te fautuaina o tatou aiga i Samoa, o e fai atinae. Tatou te le o fai atu, o e fai ni a outou pepe, ma outou o i o e tutū i le laina ma le kiu e faatalitali le $1,000 o le pepe. Aua ne i toe faia ni atinae. Ioe, aua o le mea lena lea o le a oo nei i ai le atunuu. O le a oge ma fia aai ma ola faalagolago le atunuu, na o le tufa le tupe, ae leai se return, po o se atinae e toe fua mai e totogi mai ai ma toe sau ai se isi mea taua e sili atu nai lo o le tufaina o le tupe. Na kufa meaai. Oko kai, talofa e na rota. Ofo, ofo alofa Samoa ia te oe, talofa e. Ia e manatua le lauga a le Leiatau Savea. O Samoa ma lona tofi. Ma ua uma foi ona tofi, ma totofi, ma saga totofi. E le o se atunuu taliola e faatalitali ai, faatalitali inu, faatalitali, lea, faatalitali mole. Lena, tatou te le faatalitali se i latou se isi faainu oe, ma taitai oe i le paipa, ma taitai oe i le vaitafe lale. Na o le mea o le mea ola, e alu le tagata, le isi tagata e taitai, e ave, e faainu le vai. Tulou le faafofoga Samoa. Because that is the real core of what we are talking about now. This is an issue, a very important issue. Te i vaavaai la ia. E lē faatalitali i le atunuu se i alu atu se tagata ma se māmā talo ma se māmā fa'i e tuu i lau fofoga. Ona e faatoa lamulamu ai la ia la ma e folofolo. Oh. Okay. What a plan for the future. Faafofoga mai Samoa. Tou te faamatananana, faamatananana le atunuu ona a lea. Faaosofia pea le manao ma le manao ma le manao a ua le lava la outou sapalai. Now you are trying to tame people of our beloved Samoa. Faalata, faalata. I sina tamai mea e tuu atu i ai, auā o le natura lena o le Samoa, o se mau, o le maua o se mea ma le filemu. O le natura lena o le toatele o tagata. Ae le iloa, o le tofi o Samoa, o le gaioi ma galue. Lalo aua na taoto mai le Tusi Paia. Aua uma na taoto mai le Tusi Paia. Ua uma na tuumatamaga mea na faia i le faatoaga i Etena. O oe le gata, i le kavi'ovi'o ai gale le laau gale mea sosolo i lou manava. A, a o oe Atamu, e te ai au mea ai ma le afu o lou muaulu. Ae te ai fiafia, e te ai maona. Aisea? Leaga o galuega a ou lima ma ou aao. A oe Eva, e te oono a ea, e whanau mai au tama ma le oono ma le tiga. Na ua mana fai ma taotoga o tātou tofi. O tātou eleele o tātou tofi. Lena, a ea. A lea la ua tātou oo mai foi i faiaoga. Faafofoga mai tātou uma lava o faiaoga ma nisi o matua o lo o tulei a latou fanau e o e sue le tomai ma le malamalama faafaiaoga. Outou vaavaai i mea ia e fai mai e laualii. O ana fea na latou fai ai ni mea faapena muamua i le 40 tausaga ua tuanai, a lea faatoa feosoi mai nei e fai le mea lea. O le a? O le mailei lava ma le togafiti. O le tu pe lava. O lo o taumafai ai e liliu mafaufau ma faatau le palota a le atunuu. O le tu pe lava. Ae. A le la atu e, ia fea tou te alalai atu ai ma outou tamai tupe ua 40 tausaga ae le tasii totogi o faiaoga ma leoleo. E faapefea ona outou totogia ma faia lenei mea valea, a o le tele o tausaga ua mavae, na struggle ai foi aoga a Ekalesia. Ioe. Talofa e. Faapefea ona outou totogia faiaoga a Ekalesia, lea ua uma ona faatulaga lelei, restructuring, ma e sili atu ona maualuluga o latou totogi nai lo totogi o faiaoga. Totogi o faiaoga Ekalesia maualuluga nai lo tamai totogi o faiaoga o aoga a le Malo. How can that be possible? But within the last 40 years, what were you doing? What were you promoting? And now you're saying there's a shortfall of teachers. Some have left the country because of RSE scheme employment. But the reality of things that are happening in Samoa, the shift of the narrative by the teachers that used to teach in government schools, they are now shifting focus and applying to work as teachers in what? In church schools. Ua o i aoga a ekalesia, lelei totogi, lelei le faatulagaina. Ioe, maualuluga o latou totogi. Ua outou silasila la i mafuaaga na ua oge faiaoga ai ia faiaoga a le Malo. Ua kekeva i o i le itu o aoga a le ekalesia. A lea ou te fai atu sole, ana lelei ma maualuga totogi o faiaoga, se manu e le o ese. A tilotilo foi i ai i le mea ua tulai mai, i le pau maualalo o togi o i latou e pasi mai aoga a le Malo. Lena. Ua tele foi faiaoga ua le lavava. Ua le faia faalelei foi a latou vasega. Ua fiu lava e taumafai atu, ia ae laitiiti le mea o lo o totogi ai latou. Ona oo ai lea i le mea lena, ua le kea le faiaoga ia po o le a le vaega o le mataupu ma le curriculum e oo ai lana suesue ma aoao ai ia lana vasega. E le o toe kea foi i ai e fai na mea. A aumai lava le lipoti foi lele e faatumu atu o mea ua uma ona ao, e saini ai lava i ina ma le faiaoga latou ia, all good. Lea ua fai atu ai, sole, taatia tou mataupu na o tou manulauti, ae o atu e sii totogi o faiaoga ma nai o tatou leoleo. Ona ua leva ona outou use and abused these public servants. Ioe, talofa e i nai leoleo. Na o le tigaina e tauave mataupu a tagata nei. Tulei ai leoleo e o e kaloka mai lea, kaloka mai lea, kaloka mai lea. Faatonuga a tagata ia. A ua le o e fai faalelei se tulafono e sii ai totogi o leoleo. Na. Kaloka mai le faaaoga, these guys, these people are using and abusing the police department. Fai ai, loka mai lea, taofia mai lea, faasolitulafono le mamalu o le atunuu. Ae na o pau pinati e totogi ai nai leoleo ma nai faiaoga. E aunoa ma se siitaga lelei ma maualuga ai o latou totogi. Talofa e i le Matagaluega. Now that I'm saying that, these people, le aufaitulafono ia ma tagata ia ma faia manulauti ia, faaaoga sese o latou power. They use the police department and abuse the police department. I feel sorry for the police department has been used and abused over the years. Fai ai lagona o tagata nei i le kea i le atunuu. A manao e tasui tulafono, tasui nei. Sui taeao, sui atu i le isi aso. Ina ia faatino ai o latou manaoga. O le mea la e i ai nei i Samoa, o le auala e faafetoai ai le tulaga o le taugata o le soifuaga, o le mea lea, sii totogi o tagata. Fea na tou i ai i le 40 tausaga lea faatoa feosoi mai? O le siitaga o le totogi o tagata e mafai ona faafetoai ai le taugata o le soifuaga o lo o i ai nei, ae le na o Samoa o lo o taugata ai le soifuaga. It's inflation all over the world. Eh? Okay. Faafofoga lelei mai Samoa. Tatou talanoa la i le siitaga o le tamaoaiga. Afai o le siitaga o le tamaoaiga, e tatau foi ona faafetoai le mativa ma le taugata o le soifuaga. Muamua, ana le tulai mai lava le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le 4 tausaga la lele faatusatusa i le 40 tausaga a le HRPP. Ana le tulai mai, e le siitia i le $4.86 le itula lea ua i ai i le taimi lenei. hourly rate i le itula. $4.80 sene. E faapefea la ona outou o e tufa tupe i pepe e le i fanau mai, ae le siitia totogi o tatou tagata i le tai 7 po o le 8 tālā i le itula a le tagata faigaluega. Na omai lava i le $1.80, 40 tausaga omai lava i le $1.80 oo i le $2, ia oo mai i le $2.50. 40 years in the making. And still here we are with this kind of rate. Na matuai muli i tua Mexico ma Filipino ma tagatanuu o Saina i o latou rates ia. Te i vaavaai i ai. O le mea mautinoa lena e mautū nai lo o le tulaga o nofoaiga uma ia ua tuanai atu. O le sii o le totogi o le itula. Aua, lea la faatu nei lau tala. Na fai lau suesuega i le vaiaso na se i mavae atu nei. Ma ou maua ai, na taunuu mai le kamupani lea o le Yazaki i Samoa. Na taumafai laia lea o le pulega a le Yazaki, ua oo i luga i le 4,000, 5,000 tagata faigaluega. Na taumafai laia e sii le totogi o le itula i le $5 i le $6 i le itula. A o le a le mea na fai e le e Tuilaepa ma lana faigamalo? Taofi, taofia, aua ne i faatinoina e le Yazaki le siitaga o totogi ia o tagata faigaluega. Fai mai a, leaga e alolofa i isi kamupani o le a sii ai foi. E oo lava i tagata faigaluega a le Malo, e le i oo i se $5 ma se $6 i le itula. A lea la fai atu lau tala mo se faataitaiga la, a o ou galue i le leitio o le Polenisia, na o le tasi le station, na o le toalua tagata faigaluega, na amatalia le galuega ma lenei atinae, lele ua 5 leitio e fananau mai i le leitio e tasi sa ou galue ma atinae ma taumafai faatasi ma le afioga ia Mapasua Rudolph Kyle. O le a le mea na totogi ai au? $8 i le itula. Ioe. $8 i le itula. Ia lea e omai lau le le galulue i Samoa ma le le tautua i le atunuu. A la na le tautua lena le Atua Savea, tasi le radio station, ae fanafanau mai ai isi radio stations e 5. Na le ua faafaigaluega ai le toatele o tagata i lea alaleo ma lea alaleo ma lea alaleo, fananau mai le manava lea o le uluai alaleo faavae o le Famo, na faavae e Leiataua Savea ma lenei toeaina toa le loto Mapusua Rudolph Kyle. Na pau ia o le aufaigaluega. Seia oo i le taimi na maua ai le sikolasipi o faasalalauga mai i le Komisi o Ausetalia, Australian High Commission. Ia silasila la i ai. Eseesega la lena o ituaiga mea ia lea ua tulai mai nei. Ia a fua atu i ai, that was 87, 88, $8 an hour. Ia o si o matou tinā ma faiaoga. Mo se kua laki oe li i. Mea la lena na tupu le omai o Yazaki. Sa taumafai e siitia le tamaoaiga o le atunuu. Ae a, taofiofi e le aualii ia le mea. Ona fai mai a, e le vasaga tutusa o fai si maulalo tele o mea e mafai ona totogi e kamupani ma le Malo ia latou foi tagata faigaluega ia vasaga. Le a le mea na tupu? Na toe taunuu mai le isi kamupani e faaigoa o le Mana mai Papua New Guinea e eli ma faatuina le Taumeasina Island Resort lale i lou nuu i Mota'a ma ou eleele. Na le mea na manana'o i le pulega lena, tulei mai le $8 agai i luga o le $10 i le itula le tagata faigaluega, ae a, taofi foi e Tuilaepa ma le HRPP. Mumusu e faamaualuga ma siisii maualuga totogi o tagata. Na la faafefea la ona omai e fai lena mea valea lea e fai nei. My goodness. Ah. O i e faailoa mai ai, tou te lē kea i le atunuu. Tou te manana'o e taofiofi le saolotoga ma ufiufi mau le aiatatau. A o le a le mea lea tou te faaigoa ai le tou pati? Puipuia aiatatau a tagata. Oh. And you're not doing it at all. You are exploiting people's freedom and human rights. Ia lea, lea ua tatou oo mai le vaitaimi lenei e le i ai se totogi na toe oo i luga, olo i luga se $7 po o se $8. Lea ua laki nei le faatuatua i le Atua Samoa lea na omai nei sii le minimum wage lea. Hourly rate i le $4 80 sene. Faamasino la oe Samoa. The famous saying by Laauli, faamasino la oe Samoa. And those are the facts. Ioe. Mea moni ma le taua lena. Pea o lou fai atu, tagata nei e lē kea leaga ua umi le tausaga, 40 tausaga o uu malosi le power. E le kea i le atunuu. E pule latou i le taimi e sui ai Tulafono ma sui atu lea mea, sui ane lea mea. Ioe. Aisea? Ina ia faatutusa e tali ai o latou manaoga ma faatino ai mea e mananao ai. Tusa pe soli ai le Tulafono, o le suiga o le Tulafono mo i latou lava. Ia na, mo se faataitaiga na e kamupani lea ua uma atu nei. Ah, o le a tatou o sue se avanoa e talanoa atu ai le susuga ia Togisia Pio Wilson ma le Omega Cars. Malo Samoa i le faafofoga. Tufa le tatou polokalame. Share our program, like it, and comment. I love reading your comments. Or even subscribe to it. Ah, tatou o tale pese lea. Mai le tama o le Ainiusami ma le Lausalako, Matautu le Faga ma le Malae o le Toto, le Tofa i le Apai, Joe Failua. Pele ea ua ou lagona ua ou vaivai Puapuaga o faigata o mea ua tutupu mai Le mafutaga mai ma le iloa e leai se avanoa E mafai ai ona talia e lagona se na te iloa E ai ona o le malosi tele o le alofa Le mafuaaga na tetee ai le faauma. Fia ave oe i ou lima A faigata tele o taaiga Le alofa moni ua le faatusaina E oo i le oti e le taliaina. Ia, lelei, malie mai le tama o le Ainiusami, le Apai Joe Failua. leaga o lea ua tuta le sa o le fetalaiga ia Togisia, Pio Wilson, o le alii pule o le tatou fale taavale. Le Omega Cars, le amataga o mea lelei uma. Talofa lava, malo le soifua manuia Togisia, ia, faapea foi le mamalu o le pulega ma le aufaigaluega i lenei taeao o le Aso Toonai. Ia, soifua manuia, ia, le agaga fiafia ma le agaga o le faafetai foi i lenei itula ua maua le avanoa o le tatou fale taavale aua na faasalalauga faapisinisi. Ia, ae fai ai lou faatauvaa, fai ma fofoga o le pulega a le Omega Cars e faatalofa atu ai i lau susuga i le tautai o le tatou polokalame. I lenei itula afiafi lau Afioga Leiataua, faamalo le soifua manuia, faamalo le tauatai, faamalo foi le tautua atunuu Leiataua. Malo faafetai, ua loaloa foi aso ta te le faasoa ona o le tele o taimi ou te valaau atu ai, ua e pisi ua 3 konekarate o lo o ua taoto i ou luma. Ia, na ou tago lea e faaauau le ta galuega. Ia, lea la ua manaia foi lenei aso ua ta fefaasoaai ai, ia ma laulua fesilafai foi i le agalelei o le Atua. Ia, e saolelei lava le saolele lava le saunoaga Leiataua. Ioe, pei foi ona ou faamalulu atu i le atunuu i le aso le Aso Faraile, le aso ananafi, a, ona le vaiaso atoa e le i maua sou avanoa ona o lou pisi faasoloatoa. Ia, o tulaga atoa. E faafetai la le paia maualuga o Samoa, le saoaiga o le tautua o le tatou fale taavale. Ua toatele aiga e faamanuiaina, a, mo foi faamanuiaga foi lele o le tatou refill ma tulaga na atoa ma le 3 tausaga. Ia, ou te le iloa pe e te talitonu i lau tala lea o le a fai atu. Saunoa ia. I le masina atoa, amataga mai le masina nei seia oo paia mai le aso, a, na o pikiapu lava le tatou taavale lea na alu. Ioe, ioe lau faafofogaaga Samoa, ioe, na o Power Rangers lava taavale. Te iloa amata mai le amata mai le amataga o Iuni e oo mai le aso ananafi. Tatou tilotilo lea i fuainumera ua 30 ia pikiapu ua alu. 30 ia e fuafua la i ai o se fuainumera tele taavale ia. E laitiiti la le Omega Cars, ia ae maini. Ia, malo. Ae maini la ia, o tulaga lava latou ia e tautuaina foi lele laumata fiafia, faatino galuega mai foi ma fai le mea moni ma le mea sao. Malie Ia lava. ma tautuaina le atunuu aua faapea e le faatau lou sa, na liliu mai lea o lou tua ou le toe amanaia oe, e leai. O le mafuaaga lena le 3 tausaga lea e a foi e fai e Togisia e puipui ai lou sa Samoa mo le 3 tausaga muamua. Ia pe le soso atu lea toe talifuaitau atu i le saunoaga lea ia Taua. Malo, faafetai, taua tele. Ia, aua foi e te faatuatuaina lelei le ia Taua Savea pe afai ua e pisi. Na ona e saunoa mai lava, malaga, alu pea lau faigamalaga, ia, ma togi ane i luga ia le faamanatu i le tautua a le Omega Cars. Malo lava. Ia, e a lenei aso i lau silasila atu i fafo i le tala o le tau. Ia, ua laki au le le timu. Ia, na tonu lava, ia, o le la foi o le soso mai lava le mamalu o le atunuu, aemaise na vevesi foi le taeao latou i le pisi i le taeao. Ia, i le foi malologa mo lenei taimi latou ia. Ia, faafetai lava latou le ia tau. O te manumanu ta taimi le ia tau, o le a le toe tele se tala tugusia. Ie. Te manumanu i le polokalame, manumanu foi le ta taimi na fai faasolosolo lau polokalame i lenei itula o le afiafi. Ae a foi e momoli atu ai le faafetai Samoa i lau faafofogaaga, faafetai Samoa i le faaaogaina o le tautua a le tatou fale taavale o le Mega Cars. Tele faamanuiaga, tele foi faamama-avega e maua i totonu o le tatou fale taavale. Faiga trade in, talia so o se laisene, tusa pe leai sau laisene, e mafai foi ona fai lau talosaga Samoa. Tele taavale fai lau filifiliga pe a susu mai ma tala mai aao. A le agaga lava fiafia togisia ae faafetai le tatou atunuu. Susu mai ma tala mai aao i le 200 Cavendish Drive e fai ai se tatala, 200 Cavendish Drive i Manukau, i Papatoetoe i Manukau, 200 Cavendish Drive. Fai foi na valaau mai le ta landline o le 09277 5812, 09277 5812. A lau telefoni feaveai o le 021 476 541, 021 476 541. Ia taua, tulouna lava tuua le suafa, ioe, faafetai tele lava lau susuga mo lo matou avanoa i lenei itula o le afiafi. Faamanuia le Atua i ou faiva alofilima, maua sou finagalo, ia aua foi le tautuaina o le tatou atunuu. Ia mo le taimi nei le atoa, ia manuia tele le weekend, manuia, manuia le Sapatu ia taeao. Ia faatofa le faasoifua lau Afioga le ia taua. Manuia foi ou faiva aemaise le Sapati i le aso a taeao. Alofa tele mo oe le uso, ae faasoifua ia mo le taimi nei. Ia, soifua ma ia manuia. Ia, soifua ia ma ia manuia le susuga ia Togesia Pio Wilson, ia, o le pule o le tatou fale taavale le Car for You. Ia, i ina, o le latou tuatusi 200 Cavendish Drive i Papatoetoe i Manukau. O le telefoni o le ofisa, o le 09 277 5812, 09 277 5812. Ia, po o le valaau sa o lava ia Togisia i le 021 476 541. 021 476 541. Ia, auaunaga ma le tautua lena a le fetalaiga ia Togisia Pio Wilson ma le tatou fale taavale le Omega Cars. Le isi mea taua lava lea e tatau ona silafia ma le mautinoa e le atunuu leaga e fai si nenefu ai o channel. O le, ae tatau pea ona faamalamalama. I lou lava talitonuga manatua o lea na faasala ma faamauina ma faamaonia soligatulafono a Tuilaepa ma Leala. O le ala foi lena ou te talitonu e tatau ona lui e nisi o sui o lo o latou tamomoe faatasi i le faiga palota lenei, a o le i faia le faiga palota e tusa ai ma lo la le toe agavaa. Ioe, charged and convicted. The conviction is staying. The conviction is there right now. Contempt of court and contempt of parliament. Ioe, le migao ma le faatautee ia ma le aitui i le faamasinoga a le Malo o Samoa. Faatautee aitui foi i le Palemene o Samoa. Ioe, o le mea la lea e tatau ai na le toe nonofo ni tagata solitulafono ua faamauina o latou solitulafono i o i le itu o le Palemene e fai mai ai Tulafono. Ioe, le ala lena. Tasi lea vaega e tatau ona silasila totoa i ai sui ia o le a tauvā nei ma mai totonu ia, auā o le mataupu lea na ou talanoa atu ai i le aiatatau foi a sui tauvā o lea e tamomoe mai i itumalo nei, i itumalo o Lepa, le itumalo o Lotofaga ma le itumalo Faleata le 3. Lea na leai ni a latou palota ona o luitau na aumai i le faamasinoga, a o o i le itu la o Faleata le 3, ua fiu ua sue pulenuu ma sui o tamaitai o nuu e saini le pepa ina ia i ai le tauvaga ma le tagata e tamoe mai i ina e tauvā ma le susuga ia Limogi. Tasi la lea mataupu taua e oia ai le aiatatau o tagata. Aisea? Leaga foi lea o le a taumafai e faaaoga le pulepule tutū ma taumafai ina ia tauanau pulega a alii ma faipule, ina ia aua lava ne i ai se aiatatau a se isi tagata tauvā faaolioli i le tofi o le itumalo. What are they trying to do? The exploitation of the human rights and freedom to run as a candidate within that constituency. What do they want? They do not want an opposition to the one that they favor so that they do not have an election at all. Ae tasi le tagata e momoli i le Vaega Faaupufai. Nofo ma mafaufau lelei i lau tala lena. Sit back and watch what I'm saying. Is it true? Or is it just a suggestion? No, I'm telling you, it's a fact. O le a uma ona fai le tala a tagata nei i so o se sui e faatu mai. E matua mamafa faasalaga e faia i ai pe afai e te faatautee i le tofa alii ma faipule o lo o latou vaaia le nuu. Ioe. Talofa atu Faafouina Tanielu na Papa Toetoe. Ia, malo le soifua manuia. Tai le faamanatu mai lau Afioga Leaupepe Taulapapa William Leaulapepe. Leaupepe. Rose Ching, yes, of course, straight to the point. Mana Iosefa. Ia, fia foi Samoa se i fai sau pepe. Ah, wo, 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 se mana. Skoda. Skoda Pinky Toiaivao is watching. Malo le soifua Seumanu. Ia, o le a tatou o i le malologa. Foi mai, saili se avanoa tatou te talanoa atu ai i le tamaitai o Ati o le tatou fale taavale o le Henderson Cars mo le taimi mulimuli i lenei Aso Toonai. Ia, faamoemoe o lo o lelei ia lau faafofoga mai, ia, ma faapena foi ona uli ma sao ia tiute ma faiva o lo o feagai ai. Faatalofa faapitoa lava i le tatou sualofi lena o Tumua ma Pule i ina i le maketi a le au aliki. O lo o i ai le fetalaiga le susuga ia Fata Tuisamau, ia faapea foi le tofa ia Namulauulu Tupai Fofoga Mua o le Vaimauga Hauai Lavea, ia faapena foi ia le fofoga o le Maota pe a usuia le fono, le susuga ia Savea ma lau tautua foi i le osiina o le taulaga i totonu o le Palemene sa faatino e nai o outou tuaa, ia, le aiga o Sa ma Lesi, ia po o le mamalu foi i le tatou nuu ma le aiga i Sa Lelesi i le vaitau o le toeaina toa ma le aulelei ma le malie o lona siufofoga pe a osi le taulaga ia Sogi alofa. Ioe, faafetai alii Savea ma outou uma o lo o faaauauina le taleni a lo outou tama i totonu o le Palemene o Samoa. Talosia ia se taeao malama, ia toe fotuai foi malama ma fou se taeao, ia e toe tulai mai ai ia le faigamalo fou, ia ma toe faaauau galuega a le Palemene. O le a tatou o i le malologa lea, a o saili se avanoa e talanoa atu ai i le tamaitai o Ati mai le fale taavale Henderson Cars. E oo i le oti e le taliaina. always and forever. Each moment with you, it's just like a dream to me that somehow came true. I know tomorrow will still be the same, 'cause we got a life of love that won't ever change. That every day, love me your own special way. Now that my heart always with a smile, always forever will take time to tell me you really care, and we'll share tomorrow together. Always forever with you. I'll always love you forever. Always forever with you. There'll always be sunshine when I look at you. It's something I can't explain. It's just what you do. And if you get lonely, empty and bare, it's something you give to me. That magic will wait there every day. Love me your own special way. Now that my heart always with a smile, always forever will take time to tell me you really care, and we'll share tomorrow together. Always forever with you. I'll always love you forever. Always forever with you. Always forever with you. Ooh, baby, baby. Always forever with you. Oh, baby. Always forever with you. I will always love you. Always forever with you. Always. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Radio Samoa. 1593 AM. Mai ia i tā. maua e faatupuina mai e le Atua. O manuia mo oe e mai matua. Ia e ava e faaumi ai lou ola. Se matua ua faafetai, o lo lua faiva ua fai ua mafai. Lea ua ea le pologa, le tautiga sa lua samai. Matua, faamalo a faafetai. Manuia, lea ua ou talisapai. E te le mailoa le taimi e oso ai se lologa. O e sauni? Aua e te faatali se i tetele timuga. Aveese otaota mai talivai o lou maota. Faamau lelei i lalo meatotino e ono faaleagaina. Fai lelei tou fuafuaga ma lou aiga mo le taimi o afā ma lologa. O ni nai minute lava e te tapena ai i le taimi lenei, e aoga mo le taimi e tupu ai le faalavelave. Faamuamua le saogalemu o oe ma lou aiga aua faalavelave faalenatura. Tagai ane i le aucklandemergency.govt.nz forward slash floods mo nisi faamatalaga. Talofa o au o Leilani. Matou te nonofo faatasi ma lou toalua, le ma fanau ma nai ou matua. Ou te valaau i le Healthline pe afai e lagona le tino mai e se tasi o i matou. E leai se totogi o lenei auaunaga, ma e mafai ona ou talanoa i se tausimai mo fautuaga tau soifua maloloina ma faamatalaga i mea e tatau ona fai. Ou te valaau i ai ae le i tigaina se isi o i matou. E avanoa i taimi uma, 24 itula o le aso, mo aso uma o le vaiaso. E maua foi le fesoasoani mo se faamatala upu pe afai o e fia talanoa i lau lava gagana. E leai foi se totogi. Valaau loa le Healthline i le 0800 611 116. Talofa Samoa, o au o Annie mai le fale taavale lauiloa o le Oracle Autos Limited. Fiafia faalauiloa atu o matou taavale o lo o faalumia i le matou lala i Penrose e mafai ona e filifili mai ai. A leai sou laisene e mafai ona matou faaaogaina le passport. O aiaiga ia lelei lau galuega, lelei lau totogi aitalafu. Talia uma e matou so o se galuega casual part-time, ova atu ma le 4 masina. Ae faamanuiaina i le finance o le a maua atu nisi o faamanuiaga, food voucher $500 ma le refill 500. Faafesootai mai Annie i le 021 046 4412 pe te susu mai i le matou ofisa autu 721 725 Grace Elf Road, Penrose. Oceania Career Academy, Sauni! Hi! Ka o e kau le kaua, he whai ana whai, ua te lumangai manuia! Afai e saili se laasaga fou mo oe, a ua loa e te nofo ai, o le OCA e aotauina ai oe i matata eseese, maua vasega faufale, vali fale, palasa ma le soifua maloloina. O lenei avanoa e agavaa ai tagata nofo mau ma sitiseni Niu Sila o lo o alaala i Aukilani. Lesitala nei loa i le OCA i le go.oca.nz forward slash apply po le vili mai i le 0800 622 871, 0800 622 871. O oe o se tamaitai Samoa i le va o le 18 ma le 34 ou tausaga, o lea ua tapena e le Faalapotopotoga Samoa le Mana Dressed in Confidence, se polokalame faaleaoaoga e leai se totogi i le Aso Gafua, 30 Iuni e oo i le Aso Lulu, aso 2 Iulai, mo i latou e alaala i Aukilani Saute o lo o saili galuega. E 2 masina o le a fesoasoani atu ai e tapena oe mo sau galuega. O nei polokalame faaleaoaoga e aofia ai ma le ola manuia, e maua le taumafataga faapea laei ma le taavale piki ma momoli ai oe pe a manaomia. Faafesootai loa le Dressed in Confidence i le imeli hello@dressedinconfidence.co.nz pe tagai ane i le Facebook po o le Instagram. Aua ne i e misia lenei avanoa taua tamaitai Samoa uma i Aukilani Saute. Radio Samoa. 105.3 Amo. Matou te nonofo faatasi ma lou toalua, le ma fanau ma nai ou matua. Ou te valaau i le Healthline pe afai e lagona le tino mai e se tasi o i matou. E leai se totogi o lenei auaunaga, ma e mafai ona ou talanoa i se tausimai mo fautuaga tau soifua maloloina ma faamatalaga i mea e tatau ona fai. Ou te valaau i ai ae le i tigaina se isi o i matou. E avanoa i taimi uma, 24 itula o le aso, mo aso uma o le vaiaso. E maua foi le fesoasoani mo se faamatala upu pe afai o e fia talanoa i lau lava gagana. E leai foi se totogi. Valaau loa le Healthline i le 0800 611 116. A o tatou folau i taimi faigata o le soifuaga, o le K4U o le a fesoasoani mo oe ma lou aiga i se sa tau maualalo. I le taimi nei, o lo o maua le SUV amata mai i le $80 i le vaiaso. Pikiapu amata mai i le na o le $150 i le vaiaso. Matou te fesoasoani atu iā te oe ma lau paketi. Susū mai loa, talia so o se laisene, Niu Sila po o Samoa, ia i ai se galuega tumau. Vili mai loa i le K4U 0800 227 4968, 0800 227 4968, po o le tuatusi o le 300 Great South Road, Manurewa. Le Little Feet Childcare, tatala i le Aso Gafua agai i le Aso Faraile mai le 7 i le taeao agai i le 6 i le afiafi. Maua le avanoa o le pepe faatoa whanau agai i le 5 tausaga e aoga ai. E 20 itula e aoga ai le tamaitiiti 3 tausaga agai i luga e aunoa ma se totogi. E mafai ona piki lou alo i le taeao ma toe momoli i le fale i le afiafi. Maua fua le lunch i aso uma. Talia wins quotes. Fafesootai loa lau alo i le Little Feet Childcare, 26 Yates Road, Māngere East, telefoni 09 255 55 26, 09 255 55 26. Oceania Career Academy, Sauni! Hi! Ka ko oe kau le kaua, he whai e mawhai, ua se lumangai manuia! Afai e saili se laasaga fou mo oe, a ua loa e te nofo ai, o le OCA e aotauina ai oe i matātā eseese, maua vasega faufale, vali fale, palasa ma le soifua maloloina. O lenei avanoa e agavaa ai tagata nofo mau ma sitiseni Niu Sila o lo o alaala i Aukilani. Lesitala nei loa i le OCA i le go.oca.nz/apply po o le vili mai i le 0800 622 871, 0800 622 871. O le fā-atoa uma o tatou tui puipui o le Koviti e tatau ona fai, o se auala e tausia lelei ai i tatou, o tatou tuaa matutua ma e pele ia i tatou. E pipisi le Koviti i le va o tagata, lea e ono afaina ai i tatou uma i auala eseese. O nisi tagata e sili atu ona tigaina nai lo isi. Mo le puipuia o oe mai se ma'i ogaoga, e fautuaina le fai o le tui puipui o le Koviti mo tagata uma ua 50 tausaga ma luga atu. E leai se totogi, ma e mafai ona fai pe a uma le 6 masina talu ona fai lou tui puipui lata mai o le Koviti, pe na e maua foi i le faamai. Mo le faatonuina o sou avanoa po o le fia maua o nisi faamatalaga, faafesootai i lau fomai po o le fale talavai, pe te tagai i le bookmyvaccine.nz. O oe o se tamaitai Samoa i le va o le 18 ma le 34 o tausaga, o lea ua tapena e le Faalapotopotoga Samoa le Mana Dressed in Confidence, se polokalame faaleaoaoga e leai se totogi i le Aso Gafua, 30 Iuni o le Aso Lulu, aso 2 Iulai, mo i latou e alaala i Aukilani Saute o lo o saili galuega. E 2 masina o le a fesoasoani atu ai e tapena oe mo sau galuega. O nei polokalame faaleaoaoga e aofia ai ma le ola manuia, e maua le taumafataga faapea laei ma le taavale piki ma momoli ai oe pe a manaomia. Faafesootai loa le Dressed in Confidence i le imeli hello@dressedinconfidence.co.nz pe tagai ane i le Facebook po o le Instagram. Aua ne i e misia lenei avanoa taua tamaitai Samoa uma i Aukilani Saute. O Samoa o le atunuu ua maea ona tofi. O le laau ua maea ona tatulaga e lē toe tau aofagaina. O le vai foi ua malili ua maea ona saili. A o lau polokalame o le vao filifili, ua na o se toe faamanatu, ua na o se toe fagufagu i au aganuu Samoa ma ou upu taoto ma ou upu tuu. E ala lea i alagaupu ma muagagana ma le vaogagana. Aua ne i e misia le tatou polokalame i afiafi o aso lua taitasi i le itula e 8 i luga o le Radio Samoa. Ia manuia tele lau maimoaga ma lau faasausauga Samoa. Talofa Samoa, o au o Annie mai le fale taavale lauiloa o le Oracle Autos Limited. Fiafia faalauiloa atu o matou taavale o lo o faalumia i le matou lala i Penrose e mafai ona e filifili mai ai. A leai sou laisene e mafai ona matou faaaogaina le passport. O aiaiga ia lelei lau galuega, lelei lau totogi aitalafu. Talia uma e matou so o se galuega casual part-time, ova atu ma le 4 masina. Ae faamanuiaina i le finance o le a maua atu nisi o faamanuiaga, food voucher $500 ma le refill 500. Faafesootai mai Annie i le 021 046 4412 pe te susu mai i le matou ofisa autu 721 725 Grace House Road, Penrose. Being up to date with our COVID vaccinations is a way to take care of ourselves, our elders and loved ones. COVID is spread between people, which can affect us all in different ways, some more than others. To protect yourself from serious illness, a COVID jab is recommended for all people aged 50 years and over. It's free and can be given 6 months after receiving your last COVID vaccine or testing positive. To book or find out more, contact your doctor or chemist or visit bookmyvaccine.nz. A o tatou folau i taimi faigata o le soifuaga, o le K4U o le a fesoasoani mo oe ma lou aiga i se sa tau maualalo. I le taimi nei, o lo o maua le SUV amata mai i le $80 i le vaiaso. Pikiapu amata mai i le na o le $150 i le vaiaso. Matou te fesoasoani atu iā te oe ma lau paketi. Susu mai loa, talia so o se laisene, Niu Sila po o Samoa, ia i ai se galuega tumau. Vili mai loa i le K4U 0800 227 4968, 0800 227 4968, po o le tuatusi o le 300 Great South Road, Manurewa. Matou te faia ni fo'auo i le aso lava e te afio mai ai i le Shine Dental, ae e i ai aiaiga faapitoa. Matou te talia le Afterpay, Zip, Q Cards faapea WINZ Quotes i le Shine Dental. E faia fua faatalanoaga ma le ACC i le Shine Dental. Leai se totogi mo fanau i le va o le 12 i le 18 tausaga i le Shine Dental. Talanoa mai i le totogiina o le faiga o nifo e faaaoga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Leai se tului i le Shine Dental. Afio mai i le 574 Great South Road, Manukau pe valaau le 277 6644, 277 6644 mo le Shine Dental. In this update, heavy rain is now affecting some roads in Clutha as the area prepares for further downpours. Crews are putting out signs and assessing the network. 14 roads have some form of flooding. Karoro Creek Road, Young Road, Lake Road and Allison Road have been closed. Clutha District Deputy Chief Executive and Civil Defence Controller Jules Witt says people should be aware. We need residents to just take care when they're out and about and driving. There can be surface flooding even when things have been cleared. 11 homes were damaged too seriously in Taranaki's Waitara early this morning after a suspected tornado swept through. At one home, a sunroom was blown out and other properties had fences blown down. No one was injured in the incident, but roofs have lifted on most of the damaged houses. Homes on Tuiti, Bailey and Aratapu streets were affected. Some of the damaged homes are Kāinga Ora properties. 18 firefighters turned out to include the New Plymouth Fire Service and the Waitara Volunteer Brigade. Claims an age verification system to access porn in Texas will violate First Amendment rights. The Free Speech Coalition, an adult industry group, challenged the state's decision to control online adult material viewing, saying it might deter people of age from watching, which infringes on free speech. Tech commentator Paul Stenhouse says the Supreme Court stepped in. The Supreme Court ruled in favour of the Texas law, saying actually the government is within its bounds to try to protect children, and this is well and just and good. Aucklanders will have to deal with more KiwiRail passenger train closures again over the next 2 weeks. The southern and western lines will see disruptions as more improvements are made to prepare the track for the City Rail Link opening. All trains between Puhinui and Pukekohe will be replaced by bus services. KiwiRail's David Young says they're on the home straight with closures before the link's expected opening in 6 months. That's news. In sport, the Warriors are going into this afternoon's NRL clash with the Broncos in Brisbane with a clear head and plenty of confidence. The Kiwi side dropped to fourth after being humbled at home by the understrength Penrith Panthers last weekend. But Warriors halfback Luke Metcalf says that touch-up was an aberration and they've just done some minor tinkering in training. We pride ourselves on our effort areas and all that stuff, which we had a lot of on the weekend, a lot of good effort areas, but just the execution side of things was probably what we need to work on. Yeah, so just some little skill stuff and nothing too crazy. They don't have to reinvent the wheel after one loss. There's a key battle for playoff positions in the netball match next hour at Stadium Southland. The fourth-placed Southern Steel host the fifth-placed Waikato Bay of Plenty Magic, with both in a tight tussle with the third-placed Central Pulse for the last final spot. That's sport. I'm Sandy Hodge. Olo e faafofoga le tautua mo oe le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa, 1593 a mo i Aukilani. E ao ma Leiataua Savea i le tatou polokalame e tulituli aupu pea i le toatele o tagata. I vaiaso taitasi, Aso Toonai o le tano ava e te maua ai le sao. E le ava se pioga ia i po o se taupopole i mataupu tatou te faasoa ma folasia i lumamea, leaga e taua tele a o tatou tapenapena atu mo le faiga palota, aemaise lava ina ia matuai faamanino ma faapupula i le atunuu ia le tele o anavatau ia ua aumai nei. Ia pei ona outou faafofoga ananafi, sa ou talanoa atu i le anavatau o lea ua faailo i le fogatia e le afioga ia Fonoti Molioo Pio Molioo, le pule matumua Republican Party, ma le manatu ina ia suia le faavae o le atunuu, ina ia faaopoopo i ai le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Sa, ma Maria le Tina Paia. Ia lena, na ona faailoa ma faataoto atu i ou autafa, pe faapefea ona faia ni suiga faapenei. Ia, a o lea e vaavaai atu nei, e le o i ai ia se vaega toatele o lea foi vaega faaupufai o lo o faatulai mai. Manatua, o le 8 ia sui tauva e sao mai o se pati, faatoa mafai lea ona aloaia i le Tulafono o se pati faaupufai i totonu o le Palemene. Ae afai e omai na o le toafitu, o lona uiga, ua na o se vaega o faipule tu taitoatasi. Independent candidates or members of parliament and not a political party or recognized as a political party. Ia, o le isi la vaega taua tele ma e popole i ai le anavatau lea o le faiga lafu pepe lea e i ai nei. O le tulaga sili ona mamafa o le a pau i luga o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. O le fesili lena, 50 tinā maitaga, pe oo atu foi i le 100 i le vaiaso lenei. Tinā maitaga o le a ulufale uma i le maota gasegase ma le vaega o failele ma pepe fou. E fia ni faatosaga, tulou le faafofoga a le atunuu, ma ni fomai faapitoa o le a galulue i lea lava po e tali ai le manaoga o le toatele lenei ua ulufale atu. Ae fia foi ni tinā o le a fananau le au a latou tama ua le atoa le 9 masina e tauave ai tamaiti, a ua maua i gasegase ma tulaga faaletonu e faafaigata ai ia ma fosi ai le tinā, induced labor, ma aumai ai loa e taumafai ina ia mafai ona faaola ma tuueseese le tinā ma le pepe ina ia faasaoina ola, ola, ola uma. Faasao le pepe, faasao foi ma le tinā. E fia ni pepe o le a feagai ma ni faigata, complications during the time they have been carried in the mother's womb. E fia ni tinā o le a gasegase ma faigata o le a feagai ma i latou e tusa ai ma le tauaveina o le pepe fou. O lona uiga, afai na o le lua ni faatosaga latou te faia le galuega lea o le tuueseese o le pepe ma le tinā, i le po lea ae 50 tinā ia ua taooto mai. E i ai Ma ua tapena le falemai e mafai ona latou faatinoina le galuega ma tali atu le manaoga o le atunuu i le itupa o tinā ma tamaitai e maua ai ni moega se 100 i le po e tasi, ae toalua faatosaga pe toatasi foi. The pressure will be mounting, an enormous pressure on the health sector, the Ministry of Health. E fa'i o le leai o ni fomai. Fa'i o le leai o ni tausi ma'i soifua ma tausi ma'i pasi. A la le mea lea la fai ai. O mea ia e tula'i mai i mea o Tulafono ma anavatau e osiosi ma tusitusi, leai ma se mafaufau na lipoi ai mea nei ma ni tali e uiga i mataupu nei. And this, I say that it is only common sense. O le fuafuaga tatau ma le atamai i le tofa saili ma le tofa fetuunai i le mafaufau o le meaalofa a le Atua na aumai ia te oe, e fai ai ni tusitusiga e uiga i ni Tulafono ma ni mea faapea o le a omai e fai. Oo mai i le poloketi lea o le $1 miliona. E mo'i e nonofo i Niu Sila nei ma atunuu i fafo, a o loo malaga atu tailua masina, 3 masina ua taunuu atu i Samoa i faalavelave o matou aiga, o faamasinoga, ia ma tiute faaleaiga ma galuega foi e tatau ona faia i Samoa ma asiasi atu ai i le atunuu. E leai foi se mea e lilo ma mea o loo tutupu i totonu o le nuu ma le afioaga. Aua foi o loo i ai aiga ma i latou o matai o loo tausia lo matou aiga i le nuu. Oo mai la lau talanoa i le mataupu lenei o le poloketi, aua ou te fesili lava i so o se taimi. Ma ou fesili atu i lou uso ia Fainuu Lelei, fofoga mua o le Vaimauga, le fetalaiga ia Namulauulu, Puapualii, Tupai Faleafaga Hauai Lavea. O a ea alii ni mea alii o fai alii i le $1 miliona o le poloketi mai le tatou faipule ma le Taitaifono o le Fono Faavae a le tatou nuu i Moataa. O le mea lea ua matauina, ua matua le iloa po o fea o agai i ai ia tupe o le $1 miliona o le poloketi lea. Na ou tulia le isi ou atalii o lo o i ai i le Iunivesite o lo o faia lana Tulafono i le Iunivesite Aoao o Samoa, e agai e fesiligia le tulaga o se fesoasoani mo pili o aoga a tamaiti i le Iunivesite. O le a le tali? Leai se mea. E le agavaa i ai. Ma e le iloa po o fea ua oo i ai ni tupe e fesoasoani ai i tupulaga talavou o le nuu ma le itumalo o le Vaimauga 2. Ioe, ala lena. Ae a ou tilotilo foi ma matau i le matou faipule, o le tofi o le faipule mai o le HRPP, le susuga ia Lenatai Victor Tamapua. Tulou lava taulagi ma paia i le suafa. Ae a ou matau mea ma vaavaai i totonu o le Maota Fono ma le Palemene o Samoa, o le mea moni ia. Faanoanoa i lo matou sui lea, aua e leai lava ni taimi e tulai ai e faaleo sona lagona ma ni mataupu e taua i lo matou itumalo aemaise lo matou nuu. E gugu lava ia ma a oo foi i le taimi e aumai ai sona finagalo, E le anoa, i la'u vaai lena i ai ma o la'u aiatatau lena e talatala ai o'u mafaufauga i la'u tilotilo ma le vaai mamao i ai. A o le toatele o le matou aiga, na palota i le tagata lenei, le sui lenei o le HRPP. Le a le mea lea e vaavaai atu nei i ai? Fia faalavelave o lenei aiga. Ma e na te iloa lelei foi o le toatele o le matou aiga sa lagolagoina o ia ma palota ia te ia. Uma atu lea maliu, uma atu lea maliu, uma atu le usuia o le fono, o le tuua o le Malo, ma ou agai atu i Samoa i so o se taimi. E le vaaia lenei faipule i totonu o le aiga lenei sa sili ona tele lana lagolago atu i lana palota ma lona filifiliga. Ona ou fesili laia lea ma le faanoanoa o lou mafaufau, aisea? Aisea ua le manatu mai ai i le aiga ma tagata na te iloa lelei e palota ma lagolagoina o ia i le taimi o le faiga palota lea na tea atu o le 2021. A o se vaai atu foi o seei mai, e le faapea o le manatu o ni mea e aumai. Afio mai, o mafatiaga ia o tagata o le itumalo, ae vaaia i isi mea e fai. A isi aiga ma isi. Le aiga toatele nei, toeitiiti lava pei o le nuu atoa le aiga lea. Ioe. Lena la e tagi ū ai le loto ma le mafaufau, aisea lava? Lea ua uma le 5 tausaga. Uma lelei lona 5 tausaga. Lea ua uma atu ma lenei foi 4 tausaga o le Paeaiga lenei. E le vaaia i o matou laufanua ma eleele i Ulumaa i totonu o Moataa. Ia lena. Ia, ae ou te faalogologo, ia, ma le totoa ma vaavaai pea. Ou te manatu ai foi, o lea e fai ma ou talanoa atu foi i o tatou aiga ma le nuu o tatou i Vaiala. O lo o alu aoga lelei a latou tupe o le poloketi e $1 le miliona. A o fea o agai i ai tupe a le ituvai lenei o Fuata ia Moataa ma Matafagatele? Ia lea faapea mai, o tupe na fai ai le malae faatasi ai ma le clubhouse. Ae galo i le komiti lea le sao i matau o alo ma tama fanau a Moataa o lo o i fafo ma totonu o Samoa, Niu Sila, Hawaii, Ausetalia. Lea e lafo maa i le tele o fundraising ma radiothon sa fai, o tausala ma tulaga faapena. O le faanoanoaga lena, ina ia taga'i ma silasila toto'a i ai lo tatou nuu. Aua foi ne i oia se aiatatau a tagata palota ina ne i faia ai ni faatonuga malosi e taofia ai le aiatatau o tagata e palota ai i so o se sui o lo o tamomoe mai totonu o le tatou itumalo lenei o Vaimauga 2. Aua. Taga'i ma silasila e lagolago le poloketi o le $1 le miliona, na o le pau lenei o le poloketi ua fua mai lona atinae ma manuia ai le atunuu. E le i tufaina ni tupe e taaalo ai tagata. Na tufa tupe e faatino ai atinae, e amata lava ona silasila i ai o lo o toe fua mai atinae a nuu ma afioaga ma itumalo o lo o faaaoga tatau le $1 le miliona o le poloketi. O laia le lagolago le sui lenei. Le savali lena le le aiga Sa le Patu o tama le tā. Le savali lena a le aiga Sa le Patu. Pe afai ae aumai se faapulotu mai le susuga i le Malietoa, e logo ai le Fale Vaimauga ma le Fale Tuisamau. Ia manatua le mea lena. Afai o le savali lea le aiga Sa le Patu, auā Tofaeono, Asi ma Tama ma le Patu, o le savali tautua. O le savali taulogologo foi lena o lea ua avatua i le aso lenei, leaga o au o le uluai alii o le matua o le aiga Sa Asi i totonu o lalo Niue ma le tatou nuu i Moataa. Palota ma le poto. Aua ne i faafefea lau palota e se isi. Ioe. Aua ne i faafefea lau palota ma taofia ma oia lau palota lo tatou nuu i totonu o Vaimauga 2. Lagolago le sui lena le ma le poloketi. E tasi le miliona ina ia toe faaauauina mo le lumanai. E manuia ai o tatou nuu, a manuia o tatou tupulaga, ma faapena ona fua mai atinae e tua i ai mo le lumanai. Aua ne i galo ia te oe. O le autu lena o le lauga a Leiataua Savea le uluai alii. O Samoa ua uma ona tofi o ona eleele ma ona fanua nae uma ona tosi le sami, tosi le vao ma atumauga ma auvaemauga. O Samoa e le o se atunuu taliola. Ua uma ona tofi, e le o se nuu ma se atunuu e taliai ma faatalitali e fafaga tuulima i le gutu se mamatalo ma se mamafai, se $10 po o se $20. O le tatou nuu o lo tatou tofi le talaloa lena le Vaivase-uta. Faapea atu mauga o le aveave. Tele le fanua tā o atinae na ma o tatou tofi. Ae le faatalitali i le ola a le tautai e sau e tago i le toe sagone o lo o totoe ai le muli. E a? E tali ai le sua ma fai ai sau meaai. O upu sasao na o le alofa. Upu sasao na e fautua ma faamanatu ai ia te oe. E te lē faatalitali i se tufagatupe. A tufa, tufa, tufa la, ona ala ia lea. Ona masae loa lea o le upega, ma ua pala le muli o le ola sa aumai ai le faamanuiaga lea. A ua le mafai, ua matananana le atunuu. Ua pei o le fugafuga ma le figota i le gataifale, e lua ona gutu. Fai mai a, aumai ma aumai, toe aumai ma se'i aumai i itu uma e lua. Ua le gafatia. The bread basket has broken and now it's empty. It will not be able to fill and feed these thousands and thousands of hungry mouths. A le a la le mea tuai? Na le tufa atu lava folopu, tufa folopu. Leai se atinae e tua i ai. E toe fua mai e faalagolago ma tua i ai le atunuu. Ia aoga lau talanoa atu lea i lo tatou itumalo. Ia lagutasia ai le faafofoga uma a alii ma faipule o itumalo uma o le atunuu, o le atulaulau o Samoa. Ina ia toe fua se tapu Toe tu ma tilotilo e pei o le igoa o le tamaitai Salevalasi. Le teine o le Alataua. Toe tomanatu i atinae lelei sa faatino. O le Samoa lava ia o lona tofiga o le galue. E ai ana meaai ma le afu, ae ai ma le fiafia ma le loto malie. Aisea? O taulaga ma galuega sa lulu ma loimata e selesele ma le fiafia e fai ma taulaga. Ioe. Taua tele le faamanatu ia te oe. Taua lou logologo foi o oe, o ou tuaoi, o lou aiga, ma ia e matamata i le mea lea ua tulai mai. Faatusatusaga lea ua oo i ai le Malo tele o Amerika ia Donald Trump. Samoa ma le toe taumafai mai a Tuilaepa ina ia uumau le paoa. Ua a nei, ua savavali Amerika. Ua fia aai le atunuu. Ua taofia isi atunuu o uta oloa ma vaa oloa ona toe kolosi ogasami o Amerika. The ports and wharves are empty. There are no container ships coming back for the American people because of the chaos through tariffs, international tariffs, that has been done and signed by Donald Trump with all these illegal executive orders. Na ua tilotilo i. Ua taofi, tape mai e Kanata lana sapalai o le eletise e le isi vaega atoa o Amerika. Taofi mai e Kanata le toe oo mai o lana fasipovi faapea oloa e maua mai i le susu ma le povi. Aano o manufasi. Taofi mai e Kanata e le toe faatauina i Amerika so o se mea inu faapena foi o lana o le pia ia faapea foi isi oloa i totonu ona toe aumai i totonu o Amerika. Sa vavali tagata i le ala, taofia e Donald Trump le 700 miliona e mafai ona faatotoga ma faatupe ai Universite eseese e oo lava i le Harvard University. 7 piliona. Sa vavali tagata o e sa tautua i le taua ua foi mai ma le manumalo, ae o tagata ua malepelepe o latou loto ma o latou fatu ma agaga ma tino, manunua ae taunuu mai i le atunuu sa alu ai lo latou malosi e puipuia lona saolotoga, paulapi. Leai se mea. Ioe. O le mea lena Samoa, o le sauga faalua lea o le tamaloa e uu le paoa ma le malosiaga. Lea ua vaavaai i ai. Faatau e le tamaloa o Elon Musk le faitau piliona, piliona o tupe na faatau ai le palota. Ae leai se mea ua mafai i ai, leaga o lea ua tulai mai le tamaloa. Ia la ua taumafai atu le isi vaega e faaaoga le Tulafono, a ua manao le tamaloa ia avea o ia ma tupu. O le ala foi la lena ou te avatu ai Samoa, taga'i ma silasila i le manuia ma le lumanai o Samoa. Tagata e alolofa moni i le atunuu. E le omai e tufa ni tupe. O le alofa moni, e le omai e fai ni fale failele ma ni fale faipepe. Le alofa moni, e omai e faatutū atinae. mafaufauga fou, o aikia fou, o le tofa fou ma le faautaga fou e fai ai atinae ina ia manuia le atunuu. O atinae e mafai ona fua mai, taga'i ma silasila i le mataupu o le soifua maloloina mo tinā ma tamaitai, aemaise foi o le saogalemu o tinā. La outou vaavaai i ai i le faatumulia ma le pisi o le falemai i le itupa o le mea o lo o taooto ai pepe. Infants and babies, pediatrician. A outou vaavaai i le tele o le mea o le tinā ma tamaitai taofia i le falemai. Gasegase ua oo i o latou tino ua le gafatia. Ae ala, e fa'i o le toatele o e mama'i e taoto i le taimi e tasi. Ae a le mafatiaga o le aufaigaluega i le le lava o le faigaluega, o le aufaigaluega ma le tele o itulā o le a maua ai se malologa, ae galulue i le ao atoa ma le po. Taua tele le tatou toe mafaufau i mea na ma anavatau o lo o aumaia i le taimi lenei. Taua lou toe mafaufau i le siusiu o mea ia ua aumai nei. A leai se pepa faaipoipo. No cash. Ah. O lea le tala foi lele. E na taua i le, i le gagu a le isi toeaina sa le i moa lena. Ah. Fai le gagu a le toeaina sa le i moa. E atu le palagi. Pe o pasi i Samoa e feoai i le ao ma le po. O le tala a le palagi, pe o pasi i Samoa e feoai i le ao ma le po. Ae tali mai ia le toeaina Samoa. A o le toeaina Saleimoa fai mai, sometimes, sometimes can and sometimes cannot can. Koe kiki aku sa ma le gagu a le afioga i le igoa matua ia Ale. No can. Sometimes can and sometimes cannot can. E le gafe kali e mai e le auale. Talofa lima moanga. Ia, talofa atu i Sydney, malo le soifua manuia. Ia, outou uma lava o lo o i luga o le tatou polokalame, faafetai tele lava. Ioe, toatele outou, press the like button, share our program, and like it, and even leave me a comment. O lau mea lena e fai pe a maua sou malologa. Taimi ou te malolo ai. Momoli atu ai le faafetai ia i latou, tala le tofa ma le avei, ia ma outou faasoa mai ai ma tufa foi. Ia ma outou talie foi ma tufa i isi o tatou tagata. Ia. Fai mai ia Seumanu, se soia alii le faatupu faalavelave. E le o talanoa Savea ia outou. O la e faaali le manatu o Savea ia i lana aiatatau. Olo e malolo ma sip tou gutu. Ia malo Seumanu lau, ioe, manaia lau fautuaga o lo o fai i ai i si ou alii. Ia, leaga foi, ua la. Oi, faatalofa faapitoa lava i le au palauvale ma le au faiupusa ma le au tauaimaa. Leaga foi la ua latou iloa, latou te le i mafaufau i ai i se mea faapea. A lea la ua sakaki atoa ma analyse e le Ataua Savea le mataupu ma latou mea ia e aumai nei o manulauti, ona toe avatu loa lea ma fofola i lumamea, vae o Tulauli, ae Faatoa sao lava. Tagata kau o Savea. Faatoa sao lava. Ioe. Lea la ua feita ai. A la mea na outou le mafaufau ai faapena muamua, a o le i tusia le Tulafono ma le manulauti lea. Lea la ua outou toe mimilo mai ai, tusi le siusiu o le mea. Ae na muamua lava maua outou i lo outou faalauina ma faaleoina, sole ae fai pupula mai lava i luma o mata o tagata. Ma le manatu e le o puepue maua e isi ma fai i ai se suesuega. Alu alu le faalau, alu le faalau, faainuga a Coca-Cola, alu atu ma lea mea ma lea mea. Oo mai loa i pepe ma le lafu pepe. Faapea loma tagata, oh, togi mai lava i ai le 100 aso muamua o le paeaiga, le 3 masina e muamua ai taunuu mai i totonu. O i ina na galo ai i tagata ua mua na osooso ma le fiafia i mea ia e tau mai. Na o le faailoga tupe lava ma le aofaiga o le tupe, o le tupe lava, o le tupe, tupe, tupe. Ae manatua Samoa e pei ona ou fai atu. Samoa e le o se atunuu taliai ma se atunuu taliola ma se atunuu talitupe. E faatalitali i le Atua ona manuia. E faatalitali i ona fanua ma ona laueleele e manuia ona atinae. E tali mai faapena le Atua, ae le tali mai i ni tupe ma ni meaai. Ia, malo Ivan Taulapapa mai se le ia taua. Se sau ia i Brisbane se i inu se kafagu. Fai atu, se a atu alii o lea e faigaluega. O lea tau faamalamalama le atunuu ina ia mafai ona silasila totoa i lana faiga palota. Ioe. E le i sese lava lau tala na fai atu. Tou te vaavaai i ai. This whole general election is all about taming people about money. O le faalataina o tagata i tupe, ae i ai lona faatapulaa. Le siusiu ua faapipii ai e aunoa ma le tilotilo lelei i ai o tagata. Lea lava ua toe iloa e latou le latou mea lea. Ua amata ona mateia e tagata. There is a time limit, a time frame. E i ai le gataaga, e i ai le vaega e lipoi ai ma taofiofi ai laia lea o le iumaea. Ma e le toe omai foi tagata nei e faamatala ia te oe, o le a le mafuaaga ua ala ai ona taofi faafuasei nei mea. A foi la ua mai ua pule a latou, ia aua foi e le kea i le Malo. They don't care about people. They don't care about you and me. Na pau lava le mea la e omai e faaleo mai, o se mea na ona e faalogo pei e tauoso ai lou fiafia ma faapea, i manaia, a manaia. Ia na ala ia lea. O mai lava fao ese atu le mama ua tuu i lou gutu. Koe fao le mama. Mafaufau i upu na e momoli ai le savali ma le taua o mea nei o anavatau. Ae faalogologo mai le au atamamai, le aufai tofa ma le aufai uta i le loloto ma le ogaoga o le taua o mea ia e talanoa atu ai ma faasoa atu ai. 23 minute tala i itula e 4, o le a tatou o e vavai foe, ia, ona o nai a tatou faasalalauga faapisinisi e taua tele. Ia, aemaise o le i ai pea o le musika e polili ai, ia ma fesoasoani atu ai ia te oe e faasolo ai ou mafaufauga. I mea o lo o tulai mai ma tutupu mai i lenei taimi. Red Radio Samoa. 105.3 Amo. Te uloa lau ato o lau malanga Faatofa masavalivali i le ala Po o fea alu i ai e le iloa lava E le i faia foi se fuafuaga E savili ua malu mai lana agi Ai ou tu mavaavaai se matamatagi O se toe lau e a po o le lai E ave ai le malanga le toatasi Le malanga e le ai sona taunuga Po o fea ea o ia e lona iuga Le saolotoga e o le olaga A le seua e se isi e maua uma lava A le seua e se isi e maua uma lava. Oso ae o le lama toe goto atu Ua vaivai foi nai ou manatu Faafitauli pei o le fafati mai o galu E ae i mauga ae ifo i vanu E ui ni fita o lenei auala Malo soifua o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 Amo, se kia Radio Samoa. DJ Lino. Thank Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana 7 aso le vaiaso. Le i faigata ona ia faatofa. E le i maligi foi ona loimata pe aisea. Masalo ai ona o le oona ma tuitui ona tiga. Ua mafua ai na le maua sana tala. O vai e tele na ia uia o sami loloto. I sailiga o se vai fofo i lona loto. O le sa pele na lata mai a ua mo i lau vaai. A ua nanafi o le toe maua mai. Na te le iloaina o o le aea le uiga A ona tiga i le ogasai Ma lona fiu e tatali. Na te le i mautinoa Pe toe fo'i mai pe leai. Au totonu o lona fatu Se avanoa pe nofo ai. Ua fua o le lagi atoa foi ma le vaai. Talanoa i manatu ma mafaufauga ua lolofi mai. E miti po uma lava ma faatali i se tala. A ua nanafi ua le toe maua lava. E na te le iloaina po o le aea le uiga. A ona tiga i le onosai ma lona fiu e tatali. Na te le i mautinoa pe toe fo'i mai pe leai. Au totonu o lona fatu se avanoa pe nofo ai. A ua nanafi o le toe maua mai. A ua nanafi o le toe maua mai. Ia lena, o le pese na tusia e le afioga ia Lesa i Laliu Tuanai. A lea ua toe aumai e le tamaitai o Robin Akari ina ua toe 4 minute ona ta lea o le itula e 4. Faafetai i le Atua ua maea atu lenei aso e le o i ai se timu paolo ia e ui a foi na malulu. A lea ou te vaavaai atu o le update lea mai o i le nofoaga lea o le Manhattan. Lea sa tumutumu ma ulufao i ai ia le aiga faatuatua o le Atua Samoa ua tasi, le Fast Supporters Group e Aukilani nei. Ia, momoli atu ai le faafetai i le susuga ia Manatu Lelei ia mata ia ua tuu mai i luga. lanu mumu atoa ai lava le itumalo o Mount Roskill. Ia, ma i ina i Dominion Road, ia, tala fiafia, faafetai i le Atua. Ia, mo lana faasoa, sa mafai ai ona matagofie lenei aso taua, faailogaina o le 5 tausaga talu ona faavae le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Momoli atu ai foi ma le faamalo ma le faafetai i la outou laulau, la outou komiti faafoe, le Afioga i le Taitaifono ia Seuamuli, ia faapea foi ia le Sui Taitaifono o le Teutupe, ia faapea foi ia le Failautusi ma le Sui Failautusi. O le komiti faafoe sa galulue ma faamaopoopoina seleni o mitiafu ma tulaga faapena. Aemaise foi le taua tele o le mea lea na ou vaai i ai. I le tonu sa tatou faia e malilie ai, e taofi ia le catering toeitiiti 10,000 le catering, ae fai e tatou lava ia le tatou celebration o si mea e uu mai i e lea tagata, ia, ma se mea e aumai e le isi tagata, tuu faatasi, ae na matua muli i tua ia nisi tapenaga pe ana faapea e faia se catering, po o se cater, ese le matautia. Samoa fai mea lelei ia na i ai. Leai se Samoa na savalivali ma saele mai ma faake mai lona fakafaka. Vali, le uiga o le tala lena. E leai lava se isi na sau ma sana empty plate. Oka oka le sosia o lenei aso, ia, ae taua tele lena. Ae salani ai la i luga, ia, ma le ma le taua tele o manufata e lua lapopoa ia na i ai. Ia, o le a la se isi mea tatou te toe popole ai? Ua atoa tino o le tama i le aso, momoli atu ai le faamalo i itumalo uma e 51. Oka oka. 51 itumalo. Ia, o le evelisi lava o le o le o le sivalea itumalo o le 2000 ma ona tupu. Ia, e maeu le agalelei o i latou o lo o tumau lo latou faatuatua ma lo latou talitonu i le Susuga i le Laauli a le Malietoa, lea ua mafai ona faalauiloa mai ma faamaonia e le Faamasinoga Fanua ma Suafa, ma ua tamau ai ina ia lesitalaina faamaonia faaletulafono ia le suafa o le Susuga i le Laauli a le Malietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. Lea ua faailo mai o le aso 11, ia, o le a malaga ai i le motu tele i Salafai, ia, ona faaiu mai lea i Upolu. O le aso 11 e malaga ai ia le aiga faatuatua ma sui faaolioli o le Pati Faaupufai o le FAST i le motu tele i Salafai. Taunuu i le aso 11, aso 12, o le a faapena ona faalauiloa ai ia le tulaga o anavatau uma lava ma le manulauti atoa, aso 12 lena, o le a faatino muamua ai i le motu tele i Salafai. Ona i ai lea o le faamoemoe, e le atoa ia Samoa pe afai e le asia o tatou uso o lo o alaala ma papaaao i le motu i Sasae ia Tutuila ma Manua. Talitonuga lena o le Afioga i le Taitaifono, o le a atoa le tofa a Samoa pe afai e afea foi Tutuila ma Manua o lo o i ai le isi aiga matafale o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, e le gata i lena, ona oo lea i le aso 12, faalauiloa ma foi mai i le ia Tumua. La foi mai i Tumua ina ia faatino ai foi ia le latou savali, ia, ma le latou road show. Taua tele lena. Ia, la foi la ua outou silasila i ai, Ua savavali foi le HRPP ma Tuilaepa. Ua le toe nofonofo lelei foi nisi o i latou. O se mea lelei, ioe, ma ou talitonu o le taua lena o le faataitai i mea lelei ma faataitaiga lelei sa faia ma o lo o faaauau pea e le Susuga i le Laauli a le Malietoa. Maua ese mai outou nofoa ma nofoaga tou te mapu i ai ma faamafanafana ai le nofoa. Tutū i luga, agai i le atunuu. Ioe, o le taua lena. E a la seu manu, kua kele ngā pese lea ua e, a. E a ua e faalogologo mai nei i ai. A. Ia, o le mea taua lena, o lea ua vaavaai mai. I le siitaga ua i ai ia totogi. O lea ua $4.80 sene i le itula. Ma e ou te talitonu, e tatau ona sii le totogi lenei, a le o le $5.50 sene, ua tatau ona oo i luga i le $6 i le itula mo tatou tagata galulue i Samoa. Taua tele le mea lena. Ia. Ai a la e fetaui i le auala ia road show ia pe a ia pe a agai atu nei i e o e asi itumalo. O le mea taua lena. Pasi mai taavale a le isi vaega, a la e o atu ia taavale foi a le isi Vaega Faaupufai e o e vaai ia le itumalo, ia ma lea foi itumalo. Ia, pei o Navatau na, lea ua vaavaai nei i ai, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lana anavatau, tapena atinae. O le HRPP, ia, o lana anavatau, tufa le tupe. Ia, na pule lea o outou Samoa po o le a le, po o le a le au faavasegaga ae, po o le a lau faavasegaga ae o pei o le tauaofaiga na o manatu i le tulaga ua i ai ia le tatou faalauiloa ia ma taumafaiga foi a nisi o Pati Faaupufai. Lea ua outou faafofoga mai. I nisi o le anavatau a le Vaega Faaupufai lea o le Tumua ma Pule Republican Political Party, pei ona taitai ai ia le Susuga ia Fonoti Pio Molioo, ia, o lo o tauva mai i ina i le Vaa o Fonoti, ia po o le Anoamaa 1, Faleapuna, Fagaloa, Faleapuna, ia faapea foi ma Falefa, Falevao, ma le isi nuu na i ina. O le tasi o latou anavatau, ina ia sui le faavae o Samoa, faaopoopo i ai le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Agaga Sa, ia faatasi ai ma le Tina ia Maria le Tina Paia. Ia faamalosia le tulaga o aganuu faa-Samoa ma ia faataua le gagana o tu ma aga. Ia aua ne i toe gata i le fa ia tama aiga e seei i le nofoa o le Fono a Sui Tofia. O lo o manatu ia Molioo Fonoti ia ma le Tumua and Pule Political Republican e tatau ona toafitu ni sui o le Fono a Sui Tofia, ina ia fa'i mai ni pou se fa mai i Tumua, ae tolu ia sui o le Fono a Sui Tofia e aumai mai le motu tele i Salafai. E le gata i lena, ae tatau ona vaeluaina le Palemene o Samoa ua fai si taugata tele ona ua toatele sui faipule o i ai, ma le manatu e tatau ona faaitiitia sui faipule ma ia lua maota o le Palemene e tai pei o le Fale Maualuga, o le Maota Maualuga o Senate ma le Maota o le Konekalesi, ia, po o sui faipule o le Maota Fono ma le Palemene o Samoa. Ma o ia foi na te lagolago pe afai e manumalo i le faiga palota ae tulai mai o se sui tauvā ae na o ia, ia, na te lagolago i le pati o le HRPP. O le vaiaso mulimuli lenei, o le a faamatuu atu ai ia le vaega o le 1.8 miliona tālā. Aso 28 lenei, 29 le aso a taeao o le Sapati, aso 30 i le aso Gafua. O le a faapena ona faamatuu ai loa mo le taimi mulimuli le miliona lona tolu. O lona uiga la, o le isi 110 miliona le talanoa nei i ai ia le vaega lea o le HRPP, vai la lea ua iloa lelei e tua. O le 110 miliona le talanoa i ai tagata nei e tufa i le uluai 100 aso o le latou tulai mai. Lea ua iloa lelei e tua i i. E 100 miliona, 110 miliona, lea o loo totoe o le tupe, o le poloketi o le 1 le miliona. Aua o lea ua faasoa le miliona lona tolu. A o le isi la 2 tausaga o loo totoe o le 2025, 2026. Lea ua manatu le Kapeneta i le aso ananafi, o le a tatala ai se tusi tupe fou, o se teugatupe fou, e alu uma i ai tupe ia o le poloketi, lea ua le faaaogaina. A lea la ua gaingai mai e le HRPP faapea, ma le latou talitonuga faapea o latou lea o le a manumalo i le faiga palota lea, e omai loa tufa loa ma le 110 miliona lea o le a ave i le faaputugatupe ma le new account e teu uma i ai. The new account to be opened to safeguard the cash of the project $1 million, the 50, so, yep, 50 million for 2025 and the other 50 million for 2026 will be safeguarded in that special account. Might be a suspense account. Ma o le lea foi ua pasia e le Kapeneta ona o le Tulafono o lo o taoto ai, o le faaiuina o se paeaiga o le Palemene e ui lava ina ua le atoa le 5 tausaga o le paeaiga lea numera 17, a o le a faaaoga pea le Tulafono o lo o taoto i le Kapeneta ma le Palemene mo totogi o i latou uma o sui e 53 o sui faipule o le Palemene mai itumalo ia e 51, ae 53 faipule o lo o i ai, manatua o isi na omai i le 10% o le itupa o tinā ma tamaitai. Ia, afai la o le aofaiga lena o le 53, o le a totogi aso e 15 lea e taua o le end of parliamentary term benefit. O le penefiti lena. O lona uiga la, o lea ua maea ona taliaina e le Kapeneta. 15 days to be paid for all 53 members of parliament. A oo la i le taimi lea o le Malo Tausi, ona malolo loa laia lea. Ia, e totogi la le Fofoga Fetalai, ae le totogia le tama o le aiga i le tai o le Sui Fofoga Fetalai. Kafifi. A maea lena, ia ona toe faafoi uma laia lea o taavale. O taavale a le Malo. O le tulaga fiafia e pei ona faailoa mai i le taeao nei, ua tatou tu lalata i le 75%, se i toe vaai ma faamautinoa le mataupu lea. Lea, a tatou tilotilo atu nei i ai. Ua toe 7 aso ona tapunia aloaia lea o le o lola palota mo le lesitala. I le 30 i le po anapo, ua 92,425 ia lesitala ua maea ma faamautuina ma faamaonia ua uma ona lesitala mo i latou e agavaa. Le a faaauau i le aso Gafua seia oo i le aso 4 o le masina o Iulai. Ia, ua lea la tatou faafeiloai foi i le masina o Iulai i le vaiaso fou pe a maea ia le aso Gafua, lea e taofia ai loa ona toe tuuina atu ni tupe i Komiti Faavae, ia, po o Fono Faavae. Lea la ua tatou ausia i le taimi lenei, le 78.8% o tagata palota mai i le 117,582 i latou e le i mafai ona omai e fai le latou lesitala. La tatou o e ta le pese lea, e alofa atu ai ia te outou, ia, o lo o galulue, ia, faapea foi i latou o lo o i luga o le alatele, ia, aemaise foi le faamalo atu ai i le Aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, i le loto tetele ma le loto totoa ma le taofiofi pea i le iumaea, o lo o i ai le faatuatua. And there is hope. O le a lena faamoemoe ina ia manuia le alo atu o le atunuu e faatino le palota ma manatua i latou o lo o omai e fai atinae ae le omai e tufa ni tupe ma ni meaai. Aua o Samoa o le atunuu ua uma ona tofi, e le o se atunuu faatalitali ai ma faatalitali i ni tupe e tufa. All right, lady, let's get it down and rock to town tonight. That's C. Francie and Boomtown. Uno, dos, tres, cuatro. Siva, siva mai, mausu le pese, mafaatete, i mule kaleve. E o lena faafiafiaga sui fifiloi o le auli o le Aso Toonai i le Tanoava ma Leiataua Savea. Fonti ma le uso ia Fanu, ia, faafiafia ia te oe foi lenei aoauli. O le maua mai le tamaitai o Ati, a o lea ua i ai ia lona sui, e fai foi ma fofoga taumoli o le pulega ma le aufaigaluega a le tatou fale taavale le Henderson Cars, le tamaitai la lelei tele ia Melissa. Talofa Melissa, malo le soifua manuia. Ia, soifua manuia lau Afioga Savea. Ia, malo soifua. Faatalofa atu le tatou mamalu o le tatou atunuu o lo o faapena ona faafogafoga mai i lenei itula o le afiafi. Ia, fai au ma sui o le kamupani fai taavale Henderson Cars e fai atu foi se ripoti i lenei aso po o lenei foi vaiaso e ala i tatou taavale. Ia, o lo o maua a tatou taavale, ou te talitonu ua iloa uma e le mamalu o le tatou atunuu o lo o maua so o se ituaiga taavale i le Henderson Cars. Ia, o lo o i ai le tatou promotion o lo o alu i le taimi nei, o lo o alu lea i taavale fou 2024, taavale fitu nofoa, taavale fou fitu nofoa e maua fua atu ai lau $2,000. O lau pikiapu Mahindra, ia e maua fua atu ai lau $4,000. Ia, o tatou aiaiga, talia e tatou le, talia e matou le penefiti ma le penisiona. Ia talia foi le tagata faigaluega full time. Ae e i ai ona aiaiga, e le mafai ona ona alu na o se tagata penisiona po o se tagata penefiti i luga o le application. E tatau lava ona o faatasi ma se tagata faigaluega full time. Ona ou te masalo, o le, o le aso nei, leaga e i ai le isi customer sa faapena ona valaau mai o la o la e le o mautinoa e ia po o le mea e mafai ona apalai e ia i luga o ia lana lana ia application aua o ia le penisione. Ae toe faamanatu atu o tagata penisione ma tagata penefiti e tatau lava ona o faatasi ma le tagata le faigaluega full time. Malo, taua tele. Au faalogo foi e i ai lava la outou personal finance foi lele that you deal direct with them pe afai e tau faaletonu ia se credit o se isi. Ia, saolelei. Ae especially o le matou finance na e base i o i Aukilani. So mo e la o lo o manatua la e mo e o lo o alaala ma papaaao i nei Aukilani, e mafai ona oo atu ai la matou fesoasoani i nai tagata ia e faigaluega penefiti ae faaletonu o latou igoa. E oo foi la i nai tagata ia e maua pei ae pei e faalelava le affordability. Ia, e mafai ai e le matou finance ona fai se auala ina ia maua atu ai se taavale mo e o mo e o lo o alaala ma papaaao i Aukilani ona e le o i ai se matou ofisa i fafo atu o Aukilani. Pei o le pei o le ala lea o le fai o le matou finance lea mo nai tagata ia e faaletonu o latou suafa. Malo, faafetai tele lava mo le faalauiloa foi o lena tulaga. Yeah, your personal finance will probably help out so many other people with their bad credits in the past. Yeah, ae malo. Ia, faafetai tele lava mo le ta faasoa i lenei foi aoauli. Agalelei le Atua ma ia faamaea ma le manuia galuega, manuia foi le Sapati i le aso a taeao. E tatala tatou taeao? Ia, tatala tatou le itula e 10 e tapuni le itula e 4 i le afiafi. Oh, ka ke o la i le loku pe le? Ia, o tatou e o i le lotu. O ati nai le o alu se loku le. Ia, faafetai tele lava Marie, Marisa, ia tatou feiloai foi i lea vaiaso, ia manuia tele ia faaiuga o galuega lenei afiafi. Faasoifua ia. Ia, faafetai tele lava, faasoifua. Ia, soifua. Faatalofa atu ia Sage Siosi, Fuatino Iosefa, si ou tuafafine ma Erelini, e ke loa, ona ou laku loa lava maua loa ma Erelini ananei. Ae ma te le i feiloai ma le uso ia Vaisigano, ae faafetai Vaisigano, faafetai tele atu lava e le mamalu o Samoa sa tatou feiloai, nai tama ma tinā matutua, ka fiu foi e kisi. Ia, o le taua lena o le tatou feiloai mata i le mata, ma faafetai atu ia outou talosaga o lo o maua ai le lototele ma le tapenaga i lea taimi ma lea taimi, e faailo le tatou talitonuga, ia, ma faalauiloa foi le tele o manulauti ma isi foi vaega e faia i ai lau faaiuga. Papaia Foleni, watching from Honolulu in Hawaii. Alofa tele atu, manuia lava le weekend. Franco Silia, faapena foi ia le uso ia Mas. O Musa, talofa Musa Lino, talofa lava, malo le soifua manuia, malo foi le faasoa, malo le faatoatoa i galuega ma le valaauga ua valaauina ai foi oe i lena atunuu mamao o Malaysia. Ia, i ai le puipuiga ma le saogalemu o le Atua i le fetaaloloai aemaise o tiute ma faiva o lo o avea ai oe o se faiaoga i lau matau atu. Ia, malo foi le faasoa. Ma le tatou tutū faatasi e lagolago le mea faamaoni ma le mea amiotonu. Manuia ou faiva i ina, ma puipui foi le Atua i le Susuga ia Mussolini, ia, ma lana foi faasoa. Faatalofa ia PF, fai mai, aua e te popole alii le ia Teuasavea. O le matua toatele o tagata, ia, latou te mulimulitai ia te oe ma so o se polokalame ma so o se taimi e te sau ai e faatino lau tautua i le atunuu. Ia, fai mai foi fuatino ia Iosefa, e le iloa i tagata po o le a le mea e omai ai fua e komeni le mafaufau mai i le polokalame a le ia Tauasavea, ae le o e fai ia le mafaufau, fai o latou mafaufau i latou polokalame ma latou anavatau le mafaufau. Long way down 66, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, faapea foi Alofa and Fui. Ia, ma i latou uma lava o lo o mafuta mai, o lao, oi lea, Tia Lavea, talofa lao, Tia Lavea. Watching you from Las Vegas, and we have some friends and families that are watching from Alaska in the city of Anchorage, talofa lava. Nisi foi o lo o maimoa mai Oregon State, State. Faatalofa atu Mikaele Faasavalu, alo le soifua, faafetai le mafuta mai. O Aitufa, Aitufa Masofa, talofa lava, malo le soifua manuia. O Sofia, talofa Sofia Ioane, ia faapea foi Muagutia au paia Atina. Talofa atu i le afioga Muagutia, The Rose Lose Dominico, ia faapea foi le uso ia Afamasaga Ata Frost, o le uso ia Ale Leota ma le tofine ia Moa, faapena le uso ia Albert, ia faapea foi le tuafine ia Tagaloa, Sina, ia ma le fanau. Faafetai le mafuta mai le auaunaga ma le tautua i lenei afiafi aemaise lau afioga Taulapapa Leaupepe William Taulapapa Leaupepe. Faafetai le mafuta mai, ia aemaise foi o le lagolagoina o tatou mataupu. O Aituai a Papalii talofa lava, Samuelu, o Franco Silia, ia faapea foi ia outou uma lea o lo o mafuta mai. Ia, tufa le tatou polokalame. Ioe. A tufa le tatou polokalame, o lou alofa foi lena i le isi Samoa o lo o faalogologo mai, ina ia mafai foi ona malamalama lena uso o tatou e mafai ai ona faatino. A foi lea ua ou fai atu, o le anavatau atoa lava lea e fai e le HRPP, pei ona ou talatala ma vasevase ma maioa atu ia vaega eseese ina ia manino ai ma malamalama. O le anavatau lea, this manifesto and this mandate spells and the writing is on the wall. It is a manifesto of desperation. Yeah, na ua avatu ai le vaiaso lenei. O le a le uiga o lena mea? O le naunautā ua manatu ai e faaaoga le tupe. Faaaoga le tupe, ua latou silafia foi. Ia, o le tupe lava e naunau i ai Samoa. Ae Samoa i lau faafofoga ma lau sila maimoa mai, e le faia e le tupe mea uma mo oe. Auā foi e i ai le taimi e maanuminumi ai le tupe, ma elea ai laia lea o le siliva. A o le atinae e tali mai e te tua i ai, o mea taua na mo le lumanai. Faatalofa Noa Faaotaota from Brisbane, Australia. Ia, faapena foi Evelina. Talofa Evelina Walika. Mai e kai au lelei tamaiti a le Aiga i le Kai. Oh. Malia Rosa Pio Tuia. Talofa lava. Fai mai, look, Savea, o le anavatau without proper research, it is a desperate attempt to play on people's emotions. E faasese ai mafaufauga o tagata. And exactly what I said last year, last week, and this week, is the desperation of wanting to win power again and come back to govern the beloved country of Samoa. We need se Taufo'ou, malo le soifua manuia, faapea foi ia Tanuvasa Nevo, malo le soifua manuia, ia, faafetai le mafuta mai, Koli Mata'u, oka oka, ia, vaavaai le galu ua oo foi i luga o le 1000+ sa'o, malo, faafetai. Malia Rosa Pio Tuia, o ai isi ia, o le mane aa. Lena, oka oka e. Le malie o anavatau nei. Oi, ma le isi la mea se i ou toe faamanatu ai lava i le atunuu, aemaise le au faasalalau ma le au tusitala e manino ai ia le tulaga foi o Tulafono nei sa ou faailo i le aso ananafi i se aoaoga na faia e le Broadcasting Standard Authority o le Faalapotopotoga latou te silasila ma matamata ma maimoa ia ma latou faatulagaina mai Tulafono e tatau ona mulimulitai ai ia le au tusitala ma le au faasalalau. Lea na faia ai le seminare lena sa ou i ai ma le aufaigaluega a le Radio Samoa. Ina ia faia ai ni taiala e puipui mai ai. Na mafua ona ou manatua le seminare lea, ona o le ma feiloaiga ma le afioga i le alii Satini, Sergeant Tumanuvao Siki Asiu, a o ia o se paaga totino a le Siufogo o Samoa i le polokalame lea ua faaigoaina o Oe ma le Tulafono. Peitai la i le talanoaga ananafi, na faailo mai ai e le susuga i le alii Satini po o le alii malu o le Malo, le oso maualuga o faamaumauga o fuainumera o i latou o le tupulaga talavou ua pule i lo latou soifua. Manatua la, o le pule le ola, e le o se solitulafono pe afai e se tagata, ae o se vaaiga faanoanoa ma se tulaga maualalo ma le maaleale pe a te i ua fai e se tagata ma faaoo ni manua ia te ia e oo mai ai le oti, ona o tulaga o gasegase o le mafaufau ma nisi mataupu e aafia ai lagona o tagata, ia ma faapena ona latou iloa ai ua leai lava se isi faitotoa e matala e ui mai ai i fafo i ia lagona ma ia mafatiaga ua oo i ai. Ae taua la e le susuga i le alii Satini se tamaitai 13 tausaga. Ua outou silasila i le maaleale o le mea ua oo i ai. 13 tausaga. E le i taitai matua le mafaufau i le vaaiga lena a le tagata matua ma tatou nei, po o le a lava le mea. Ua matua nanau ai ma loto momotu lenei tupulaga talavou. A o le autu o le seminare lena lea sa matou faia ai le aoaoga lea, ina ia taofia ai le au faasalalau faapea foi ia le au tusitala ma e faia latou platforms o le social media, ona latou faia ni faasalalauga e pei e foliga mai e faaosooso i tagata faalogologo po o tagata o la e feita i ai. ma le malilie i ai, ina ia o e faatino le mea lena o le pule i le soifua o le tagata. Ua fai soo lava la e le fafine lea e igoa ia Faatu Shower Station lea mai o i, mai o i le polokalame lena o le fale o piiga ma Satani. Fai mai Sydney, Australia, e iloa uma e tagata aua o le fafine, le lomatua lea. Tauvalea uma ai tinā ma tamaitai o le atunuu. Aua foi o ia e faitaua le Tusi Paia i le taeao i le latou faigalotu. Ia, a maea loa, ia ona faasagasaga mai loa laia lea, fai mai lana pi i le atunuu. Palau vale mai ma upu mataga ma le masoa e te le faalogo muamua i ai o faia e se isi tinā ma. Ae faitau Tusi Paia lava i aso uma. Uma loa ona faitau Tusi Paia, faasaga mai loa, palau vale mai le atunuu. Palau vale so o se tagata e manao e palau vale ai. O le mea la e a foi, e ofo ai le loto ma maofa ai foi le agaga i lea ituaiga fafine faapea. Po o le a se faleaoga na ao na fau ai lea ituaiga fale tagata faapea. Lona mafaufau, o upu e sau i le gutu, ma tala e fai i le atunuu. Ia, ou te nofonofo lava ma ou faanoanoa, ae tatau pea ona tali atu i ai ma avatu i ai se aoaiga. Aua ana oo i inei i Niu Sila, pe ana lipotia foi i se isi, ua leva ona tapuni le leitio lena, ma faasala foi e le Faalapotopotoga e mataituina Tulafono, those that monitor principles and codes of practices of the Broadcasting Standard Authority. Ia, o le mea lena, e ala ai ona avatu le fautuaga. Ua fai soo ia le upu a le lomatua lea, e fai i tagata na fai i le isi tinā, vaai, a ua le iloa sau mea e fai ma maimau le lalolagi e te ola ai, na e alu loa laia e te pule i lou ola, tulou Samoa ma maimau le lalolagi. A o lea foi na toe fai i le vaiaso lenei, ae fai foi faasaga i isi foi tamalii, ai ni tagata matutua, ae faalele mai lava i luga, a maimoa ma faafofoga Samoa i ai. Lea foi e faalogologo i ai lana fanau ma fanau a lana fanau. Ae faapei fanau o lona aiga, ma le latou vaavaai atu i le latou tinā lea ma le latou aunty lea o fai mai le sauniga lea. Ae leai ma se faatoese i le atunuu, na ona faamaga le gutu lele mai loa ma le mea. Ioe, fautuaga o lo o tuuina atu, ia, ma le tuualalo. Fautuaga lena o le alofa ma le popole i le tatou galuega ma le mataga o lo o fai nei ma tauave ai pea. A o lo o faafofoga lo outou aiga, faafofoga ni ou uso ma ni ou tuagane ma ni matai o lo outou aiga, aemaise ni tinā ma tamaitai o lo outou aiga, ni fanau a lo outou aiga. Mai, oh, listen to auntie. Ae a lau faifeau ma lona faletua ma la outou ekalesia. Ioe, e faapea oe, faapea lava oe, ai e fiafia uma tagata o le tou ekalesia lena le, a la e o tagata o le ekalesia ma fai ia tala, e tainoino i lea, ia ituaiga loomatua faapea ua faapea, faapea ina faa, atu ai, faaeteete le gutu i le lafo o upu e te le iloa, e le i aoaoina ai oe i lea seminare e faataua e le au tusitala ma le au faasalalau, Trans-Tasman, which means both New Zealand and Australia, honors and also adheres to those principles and codes of practice. Faataua. O le solitulafono o le mea lena. O lou nofo ma faaoso se tagata e alu e pule i lona soifua. E ona tau atu faapena, e te alu ma e mafaufau i ai. Ina ia aoao ai le gutu ma faapoto ai le mafaufau. Ae le o le avatu foi ae toe sau foi toe lau, toe a foi, toe lau mai ia mea o mea leaga i luga ae faafofoga le atunuu ma toe fai foi i nisi tagata o e pule o latou soifua. Ia lena Samoa, o le talatala atu lena e taualuga i ai lenei Aso Toonai. Ua uma atu ia faamasinoga sa saili ai nei ia le amiotonu. Ia faapena foi ia le tulaga, aua na ona ou faamanatu lava ia te oe. A o le faamasinoga lea na fai nei, e le i faia faapea e sue ai po o ai le tagata na oti ai Ituau. A o le faamasinoga na faia ina ia faamama suafa o i latou e toaono mai moliaga ma tuuaiga na faia e leoleo, na faia e le Komesina le Afioga ia Upaau, na faia e le alii lea o Limogi, ia ma le fafine la lea le faletua ia Mei. Tagata nei na faia ia le moliaga. Ona o upu ua faalele e le susuga ia Samuelu. Tau na manino lelei le mea lena. Those were the charges. But nothing to do. I mean, it relates to the death of Tuau, the hit and run. But it was all about conspiracy and also fabrication of evidence and defamation. Ia lea la ua maea atu nei ia le faamasinoga, ae le uma ai le mataupu lena. Lea le le isi o i solosolo i mea o tupe, o le fana, conspiracy to commit murder on the other side of the fence. And where did the 45 Colt pistol come from? Where did it come from? Ia, lena, ou te iloa la, o isi vaega lena o le a oo i ai. Pe a maea atu le faaiuga a le Afioga i le Tamaitai Faamasino Justice Talasa Atoa Saaga. Tatou tatalo foi mo le musumusuga a le Agaga Sa i le Afioga i le Tamaitai Faamasino ina ia faia le faaiuga amiotonu. E umi lava, e oe faafofoga o Oketopa lea faatoa fai i ai le. E uiga e uma Aukuso, Setema, Oketopa, e uma atu le faiga palota o la lava e loma le tuuina mai o se tali tusitusia a le Afioga i le Tamaitai Faamasino. Juliana Mauga, talofa lava, malo le soifua manuia. Fetu Fealoai, Cecilia Fuimaono, ia faapea foi ia Aitufa Masofa. O le susuga ia Vaasa, talofa Vaasa, malo le soifua manuia, Sugalu Leota, ia faapea foi ia Lesoga Tautunu Afakasi. Malo atu faafetai. Tufa le tatou polokalame ina ia mafai ona maua foi le avanoa e faafogafoga ai ia le toatele foi ma malamalama i mataupu e pei ona tatou talanoaina. Ia, oo mai loa la i le vaega mulimuli la o le faamasinoga. Pei ona ou avatu ona ou fesiligia au i le toatele foi o tagata i la'u faalogologo ma la'u matau i le tuuifesiliina o le molimau a Limoni. Sa ou fai atu ai, o le taimi tonu lava lenei. This is the most perfect time for this guy to actually go one-on-one with Richard Marchant or Catherine Dalzell. E faaaoga ai lea. E faaaoga ai lea. Faaaoga ai la le poto tele o si alii lea. Ma matua faamaai ai ma lona laulaufaiva. Talanoa la ma finau ma le faamasino, oi ma le afioga i le alii loia i le gagana Peretania ae se i faalogologo Samoa. Ioe. Aia, alofaga, alofaga. Ua lalau lalau le fia popoto o tagata ma le valea o tagata. Lea la ua sau le taimi, lea na ou fai atu lau tala. Lage la e faafesagai lelei. Fegagui la ma le ma le loia, po o fea e oo i ai. Ia na alo loa manao e fai i le faa-Samoa lana molimau. Faaita loa e le loia, aua o le mea lena e fai e loia, pressure you, you know, e le i sau e milimili oe, lau loa ma le loia o le tala pepelo. E ke pepelo. Kasi lava lau vaai ia oe e ke pepelo. Na tasi lava lau faalogo ia oe. Ah, ia lena. Oso loa le meʻi tu loa i le tei. Ah. Faaaoga loa ma upu. Le a la le mea e te faaaogaina ai upu Peretania ae le faaaoga la upu faa-Samoa? Upu faailoga lagu la ia lea na fai nei. E ese lava le mea lea e talanoa atu ai ia le, ia le loia, ae talanoa mai le mataupu faailoga lanu. What do you think? How do you feel if I call you a white trash? Totally uncalled for. And irrelevant to the subject matter. Leai ma se sootaga o faaupuga faailoga tagata ia ua fai i le loia. Ae akaaka le loia. Ua fai ai loa le, le upu faailoga lanu i le tamaloa. Totally uncalled for. E la na toe tali mai ai ia le, le afioga i le tamaitai, le tamaitai faamasino. Imogi, your statement to Mr. Marchant is totally undeserving. O le matua le migao ma le le mafaufau ma sa le tatau ona faia na upu mataga. Aisea? Tuia lou fatu ma lou māmā. A, ia. Ua ku ai le pelu o le... Keke ia upu maamaai a le, a le loia, sasao faapena vae ae oso loa i le faalii. Aua laia e te toe laua le valea o le atunuu ma tagata, ae mafaufau oe ia te oe. You were exposed to the world in the courthouse all over the world because it was a case of the century. And everybody was expecting you to have a go with Richard Marchant, the KC, one-on-one, using your skills and the language, the universal language. Lena. Afai la na sa aoaoina lelei foi oe ma ma maai lau penitala ma faaaoga laia lea o le o le mind a faalili lava e le faalili lava e le a foi le loia. Got to your emotions, my brother. Yeah. And you were beaten, well beaten emotionally and psychologically by Mr. Richard Marchant. Ia lena la ia. Taualuga atu ai Samoa, se auaunaga lenei vaiaso atoa. I le gagaifo faiva i le gagae i le taeao ae taualuga i le afiafi. A o le aso, ia lea ua tatou feiloai foi i le tanoa na avamua ai le Atua i le taeao, taumamafa ma tufa le ava, ma momoli ipu o lenei aso. Ia, faafetai i le faafofoga mai, faafetai foi i le mamalu o le atunuu latou te taumulimuli pea ma lagolagoina le tautua a le Aiataua Savea aemaise o le siufofoga o Samoa i ia polokalame o le gagaifo faiva mai le Aso Gafua seia oo mai i le Aso Faraile ananafi, faatasi ai ma le aso o le tanoaava e te maua ai le sao e tulituli pea e le atunuu i aso toanai uma, aso toanai uma. Ia, faaiu atu ai le gago o le makoiga ngā mai o toʻina o le maʻaiga ma le susuga ia Leauga Ata Sofara. Fai mai e fai mai, fai mai le tala a le toeaina. E a foi, fai mai le gago a le palagi, oh, do the buses in Samoa go in the night or go in the daytime? Or both? Ae fai mai loa, fai mai loa ma le tala a le makoiga sa le mo, yeah, yeah, sometimes can, but sometimes cannot can. Taualuga atu ai. Ia, i le alii ia maʻi o ai foi o Pologa Salima. Tali, alu ia fai sau feau ma e, ma e kapega alu e fai faalelei mai se suavai o le, o le a foi o, o le atunuu. Fai mai tala lou uso ia Pologa, lea tau e te fiu lava e tau faamalamalama ia tagata. Ia ae matua ua le mafai. Ua le mafai ia ua fai ma mea suamalie ia le mea oona, ae fai le mea oona ma le mea suamalie. Ia ae ua fai le mea sao ma mea pio, ae fai le mea pio ma mea sasao. Alofa atu Pologa Salima, ia faapea foi Saako Lafaele. Ia, fai mai, can, can aku la ia. Malo, malo uso. Ia, faamagalo se leo o le auauna i lenei aso ma lenei vaiaso o le tatou mafutaga. Ia agalelei le Atua ma ia manuia faiva o le atunuu o malologa i le afiafi ananei. Fea foi e agai ai tafaoga, ia, ma evaevaga le atunuu, vaai e timu ma maseesee le mea. Malulu foi le mea, e leai se mea o le a outou o ai ma faaaliali tou papatua ma tou fakafaka. Taofi lelei le tino ina ia mafanafana, ia ma matagofie e mamalu ai le tamaitai. Ia faapena foi outou alii. Ua le o gagā tou fepuga loa i luga tou sisiva i luga o laulau. Aua e faapena ulaga a isi aualii ia e fai ma faapena, a la e tutu fai atu, alu i lalo ma le laulau, manu e te le i tofu ifo i lalo ma le laulau. Alu i lalo. Ioe. Aua le faia uiga mataga tufanua faapena i inei e le o Samoa lea e pulapula atu ma tilotilo atu ma tafafao foi i lenei nofoaga. Aua le fai mea valea sali. E fai atu, e atu fai mai, fai atu, o le a la le tonu, ia savali la i fafo. Ia lena la ia, tala e taualuga ai suaga o le vaatele i lenei aso, ia, ae manatu, ia, ua i ai se tauga taua. O alofaaga molipo foi mo le atunuu a o tatou tapena mo le taaloga lea o le a tatou agai atu nei i ai. O le a? O le filifiliga o taitai o le tatou atunuu. Filifili ma le poto, tatalo foi oe ia, ina ia faasino e le Atua. Aua ne i pule se tagata i lau palota. Fai lau filifiliga. Aua ne i pule mai le matai sao o le tou aiga faapea o le tatou aiga uma lava lenei, o le tatou nuu uma lenei, fai e leai e sa, e sa ona fai se mea faapena. Ae fia palota lava oe i le toeaina lea o le sao o le toeaina, alu e palota. Ioe. Fia fai tupe ai i tupe a le sui faaolioli, alu ia e ai ai sau tupe i ina. Ae ou te tuua outou i se tasi o au pese. Ia, ua masani ai tama ma tina matutua ma i latou. Faafetai lava i le Atua, o lo o soifua pea ia, ia le tina ia Vai, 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 Vaitupu, ioe, Vaitupu o lo o soifua pea. Sa tusia lenei pese i le tele o tausaga ua mavae. Lea ou te faalogologo atu, o lo o nofo i Salt Lake City, Utah. Ia, ma siona, siana tama le tamaitai o, o, o Jane Lawson. Faatalofa atu, ia faapena foi le tatou tinā pele, Aunty Faalavelave Afamasaga Poelaulu i ina i Kahuku i Hawaii, ia, uso ma tuafafine o lo o faafogafoga mai ai, ia faapea foi le tuafafine pele ia Yvonne, ma le tamaitai o Ash Yvonne. Faatalofa faapitoa lava ia te outou le aufaigaluega a Malolo Manumalo. Ioe. Ia, aemaise foi o le tapena atu o le aufaigaluega mo le feau molimoli o le Afioga Paia a le Atua i le aso a taeao. Ia mana le upu folafola. Ia laulau sasaa ai o outou faiva paia. Ia ae tufi taufao le fanau a le Atua i taumafa faaleagaga e maua ai le ola ma le malosi faaleagaga. Talofa faapitoa i lau susuga i le toeaina, Reverend Elder Tinetali Gafa ma le faletua, le tina o le galuega ia Moe, ia faapea foi le nofo a alo ma le aigaalii i Kalihi i Hawaii o le EFKS ma lana pulega, ia aemaise le mamalu o le Ekalesia. Tuu outou i lau pese, pese Leiatau Savea, nofo toatasi, ae ou savalivali toatasi loa. Ua toe 5 minute ona ta lea o le itula e 5. Well, Samoa, that's it from me. I hope you enjoyed our show. I want you to share our program, like it, and comment on it. Leave me a comment. I love reading your comments. Makes me relax and laugh, as well as enjoy your side of the story. Well, Samoa, that's it. The stories of our people today. Happy Sunday tomorrow. Leiataua Savea, Seiuli, Mulitalo, Leulua'ialii Peseta Malelagi, se i ka'u aku i igoa o si o makou aiga ua laga la a misi aku. Fai mai, Tony, ua le faalaua mai foi sole makai o lenei. Ae ia soifua ia ma ia manuia. Ua sola le la fasulusulu Unai o foliga e ua mou atu Pe ana e la talata mai Se fusi au ma e fai mai Lau pele ea Ua sili oe le vaai. E moni ai.